Yn e-ysgol, credwn bod gan bob dysgwr yr hawl i gwricwlwm cyfoethog, waith ble maen nhw'n byw. Ein nod yw darparu equity mewn addysg trwy dechnoleg, gan uwch sgilio athrawon a dysgwyr, hyrwyddo cydweithio rhwng ysgolion, a hyn oll i gyfoethogi'r profiadau sydd ar gael i ddysgwyr ar draws Cymru. Dychmygwch ddosbarth ble mae dysgwyr o wahanol ysgolion yn cysylltu'n rhwydd trwy lwyfan digidol. Ynghyd â thrysorfa o fideos adolygu sy'n rhad ac am ddim. Darganfyddwch sut mae e-ysgol yn agor drysau i gwricwlwm ehangach. E-ysgol, equity mewn addysg trwy dechnoleg. Croeso cynnes iawn i chi yma i gynhadledd flynyddol e-ysgol. Da ni'n falch iawn allu'ch croesawu chi yma'n gorfforol ac hefyd i'r rhai sydd yn ymuno â ni ar-lein hefyd. Da ni yma yng nghanolfan fusnes Conwy a da ni ddiolchgar iawn i chi am fod yma efo ni. Llifon Ellis ydy'n enw fi, pennaeth strategol e-ysgol, a mae'n fraint gen i gael agor y gynhadledd yn ffurfiol efo chi bore yma. Dwi ar ddeall na does na brawf tân wedi'w drefnu ar gyfer heddiw, felly os ydy'r larwm dan yn canu, mae disgwyl i ni wneud yn ffordd allan drwy'r allanfeydd sydd ar dde chi a'n chwith chi yn fan hyn, ac ymgynnull yn ôl y nodys gynnau yn fan hyn, yn y maes parcio ger McDonald's. Felly os ydy'r larwm yn canu i ni ymgynnull yn fanno. Mae yna gyflwyniadau diddorol tu hwnt felly wedi'w paratoi ar yn cyfer ni heddiw a chitha fel fi na dwi'n siŵr yn edrych ymlaen at glywed beth sydd gan yn cyfeillion ni i'w ddweud. Ond cyn hynny mae yn gyfle i mi falle roi rhyw drosolwg cyflym i chi o be'n union ydy e-ysgol a'r gwaith da ni wedi bod yn ei wneud dros y blynyddoedd diwetha. Gyda chefnogaeth Llywodraeth Cymru felly, mae e-ysgol wedi tyfu'n sylweddol ers i sefydlu nôl yn 2019. Cychwyn fel peilot yng Ngheredigion i gefnogi'r ysgolion yn yr awdurdod hwnnw i allu parhau i ddarparu'r cyrsiau hynny sydd â niferoedd cymharol fach. Cyrsiau oedd mewn peryg o gael eu tynnu oddi ar yr amserlen yn gyfan gwbl. Cefnogi partneriaethau rhwng ysgolion Uwchradd felly ydy un o swyddogaethau pwysica e-ysgol. Hwyluso'r broses o dorri bylchad daearyddol ac anelu am equity trwy arloesedd digidol. Cynnig hyfforddiant i'r darparwyr, cefnogaeth i'r dysgwyr a sicrhau bod yn pobl ifanc ni yma yng Nghymru yn cael yr un profiadau waith ble maen nhw'n byw, waith i ba ysgol maen nhw'n i mynychu, boed hon o'r ysgol fwyaf neu'r ysgol leia. Tyfu wedyn o'r peilot hwnnw'n Ngheredigion i gefnogi ysgolion ym Mhywys, 6 ysgol wedyn yma yn y Gogledd, Sir Fynwy, Pen y Bont, Abertawe, Sir Gar, ac o fis Medi nesaf ymlaen, da ni'n falch iawn o allu cefnogi consortia Gwynedd y Môn wrth i'r bartneriaeth honno fabwysiadu model hybrid, sydd nid yn unig am greu arbedion cyllidol, ond hefyd yn gam ymlaen o ran manteision amgylcheddol. A da ni'n hynod falch o gefnogaeth Mr Elfed Morris sydd yma efo ni bore yma, gawn ni glywed mwy gan fo yn y man. Equity, tegwch. Dyna ydy'r terma pwysig dan sylw yn fan hyn. Agor drysa i ddysgwyr ar sawl lefel, boed hynny'n yr adran Uwchradd, yr adran Cynradd, neu drwy ddarparu adnoddau adolygu Carlam Cymru, adnoddau o'r rad flaenaf sydd yn rhad ag am ddim ac ar gael i bawb. Mae yna bwyslais ar ddarpariaeth Gymraeg wrth gwrs. Sefydlwyd e-ysgol yn wreiddiol mwyn cefnogi'r ysgolion hynny oedd yn ei gweld i chydig yn anodd i ddarparu'r cyrsiau cyfrwng Cymraeg i'w dysgwyr. Mae hwn yn brosiect sy'n benthyg ei hun yn dda i'r pynciau hynny, sydd â niferoedd llai neu'n fodd o allu darparu pwnc nad ydy'r ysgol yn teimlo bod nhw'n gallu i'w gynnig am ba bynnag reswm. Manteisio ar y dechnoleg ddiweddara. Cysylltu ysgolion fo'i gilydd a rhoi darpariaeth o safon i'n dysgwyr ni mwyn iddyn nhw allu cymryd y penderfyniad hwnnw sydd yn mynd i sicrhau dyfodol llewyrchus ac yn magu'r sgiliau angenrheidiol hynny iddyn nhw i flaguro ac i serenu. O'r peilot cychwynnol hwnnw felly yn 2019 a chefnogi 41 o ddysgwyr bryd hynny i fanteisio ar y ddarpariaeth i heddiw, lle da ni'n rhagweld y byddwn ni o fis Medi yn agor drysau o 1,500 o ddysgwyr uwchradd, a hynny ar hyd a lled Cymru. Dros 1,000 felly o ddysgwyr a fydda mewn peryg gorfod newid pwnc, newid ysgol, neu o bosib newid llwybr yn llwyr, ond i bai bod y gefnogaeth yma ar gael.
Nifer fawr felly o ddysgwyr fydd ar flaen y gad o ran y dechnoleg. Cannoedd o ddysgwyr sy'n cael y cyfle hynny i wneud y dewis gorau iddyn nhw. Mae e-sgol yn falch iawn o'r datblygiadau hyn yn y sector uwchradd dros y blynyddoedd diwetha ac yn edrych tua'r dyfodol i gefnogi rhagor o bartnereithau mewn ardaloedd eraill o Gymru gyda thrafodaethau a gwaith cynllunio parhaol yn digwydd ledled y wlad. Rhan fwyaf newydd felly o e-sgol di'r adran Cynradd, efo nifer fawr o brosiectau rhaglenni peilot llwyddiannus tu hwnt wedi bod ar waith dros y 19 mis diwetha. Mi fydd Huw, arweinydd sector Cynradd, yn trafod mwy am rheini maes o law. Ond un rhaglen yn benodol da ni fel prosiect yn falch iawn ohono ydy'r ddarpariaeth ieithoedd rhyngwladol, efo dros 6,500 o ddysgwyr Cynradd di manteisio'r ddarpariaeth Almaeneg diweddar, a nifer fawr iawn di manteisio'r y sesiynau Ffrangeg a Sbaeneg dilynol yn ystod yr wythnos diwetha hefyd. Cyfeirir at y ddarpariaeth yma yn yr adroddiad thematig a gyhoeddwyd neithiwr gan Estyn sydd yn edrych ar ddarpariaeth ieithoedd rhyngwladol yma yng Nghymru. Mae'n nodi bod y dull yma yn cynnig profiadau dysgu dilys o ansawdd uchel sy'n helpu'r dysgwyr i ddatblygu diddordeb cryf mewn ieithoedd. Felly, da ni'n falch bod yna gydnabyddiaeth yn cael ei roi gan Estyn i'n prosiectau ni. Yr un cydnabyddiaeth hefyd yn cael ei roi am y ddarpariaeth a'r cydweithio uwchradd sydd yn digwydd i ddarparu Sbaeneg yn Sir Fynwy. Felly, da chi cymryd olwg dros yr adroddiad thematig hwnnw sydd yn cael ei rannu ar yn gwefannau cymdeithasol ni maes o law. Mae cael cydweithio efo awdurdodau lleol ledled Cymru i gynnig gwasanaethau Cymreicdod yn yr adran Gynradd hefyd yn destun balchder i ni, yn ogystal â chynnal gweithdai cyffroes efo sefydliadau ac asiantaethau amrywiol megis y Llyfrgell Genedlaethol, Senedd Cymru a nifer o'n prifysgolion ni yma yng Nghymru hefyd. Gwneud bywyd rhyw fymryn yn haws, dyna un o nodau'r adran Gynradd. Cefnogi ysgolion i ddarparu profiadau gwerthfawr i'r dysgwyr, ond hefyd yn cynnig datblygiad proffesiynol grymusol i athrawon. Mae uwchsgilio staff ac uwchsgilio'r dysgwyr yn ganolog i'r hyn sydd ar waith gennym ni. Mae'r rhaglen hyfforddiant sydd ar gael i'n athrawon uwchradd ni'n datblygu ac yn ehangu'n blynyddol ac yn holl bwysig wrth fagu hyder yr athrawon hynny i allu mireinio i dysgu nhw i fod ar-lein. Mae'r sesiynau Cynradd yn cael eu pecynnu ar sawl lefel, ond yn bennaf fel profiadau cyffroes i'r dysgwyr, ac hefyd fel sesiynau datblygiad proffesiynol i'r athrawon. Athrawon sydd o bosib yn ddihyder mewn meysydd penodol megis gwyddoniaeth, y Gymraeg neu ieithoedd rhyngwladol, ac yna'n gallu datblygu darpariaeth eu hunain tua'r dyfodol drwy efelychu'r hyn maen nhw'n ei weld ar sgrin. Mi ydyn ni hefyd yn hynod falch o'r rhaglen Carlam Cymru. Rhaglen sydd yn ei phedwaredd blwyddyn erbyn hyn ac yn mynd o nerth i nerth. Yn darparu nid yn unig sesiynau adolygu pwnc benodol mewn amrywiaeth eang o gyrsiau tygau a safon uwch, ond hefyd yn cynnig cefnogaeth emosiynol ac ymarferol wrth edrych ar sut mae'n mynd ati i adolygu yn effeithiol. Nid pawb sydd ar modd i gael mynediad at wersi adolygu ychwanegol. Felly mae o'n destun balchder mawr i ni yn e-sgol bod yr adnoddau adolygu yma maen nhw ar gael am ddim, maen nhw'n cael eu creu a'i darparu gan fyddin o athrawon profiadol a chydwybodol a maen nhw ar gael i bawb. Mi fydd Nia Jones, rheolwr prosiect Carlam Cymru, yn mynd i fwy o fanylder efo ni yn y man ac yn rhoi blas o ddatblygiad hynod gyffroes i ni ym mywyd Carlam, felly cadwch olwg barcud allan am hynny nes ymlaen. A hyn hefyd yn gyfle i mi ddiolch yn fawr i'r stondinwyr, i chi am ddod yma ato ni heddiw. Felly mae o'n gyfle i bawb arall i sgwrsio ac i ryngweithio ymysg eich gilydd. Mae yna egwyl yn cael ei drefnu rhwng pob siaradwr, felly da chi ewch i gael sgwrs, ewch i ryngweithio dros baned hefyd. Ymlaen yn hi efo'r gynhadledd felly, a chyflwyno'n prif siaradwr Gwadd ni, eleni. Mae Dr Cynog Prys yn uwchdarlithydd ym Mhrifysgol Bangor, lle mae o'n arbenigo meysydd cymdeithaseg, polisi cymdeithasol a chynllunio ieithyddol. Ei brif faes ymchwil academaidd yw edrych ar ddefnydd y Gymraeg yn bywydau ni bob dydd. Mae waith o'n canolbwyntio ar sut mae'r cyhoedd yn defnyddio'r Gymraeg mewn amrywiaeth o barthau gan gynnwys y sffer ddigidol. Mae un o'i brif ddiddordebau ymchwil yn ymwneud â dylanwad technoleg ar ddefnydd iaith gan siaradwyr Cymraeg, ar modd y mae'r Gymraeg yn ymateb i newidiadau parhaus yn y dirwedd ddigidol.
Yn ogystal, mae gan Dr Prys brofiad sylweddol o arloesi drwy ddatblygu adnoddau digidol cyfrwng Cymraeg gyda'r nod o gyfoethogi profiad dysgu myfyrwyr prifysgol, colega addysg bellach ac ysgolion uwchradd ledled Cymru. Heddiw, mae o yma efo ni i drafod mwy am ei waith a mi ydyn ni'n hynod diolchgar i ti Cynog am gytuno i fod yn siaradwr Gwadd yn y gynhadledd yma heddiw. Rhowch groeso felly os gwelwch yn dda i Dr Cynog Prys. Gwych, diolch yn fawr am y croeso, a diolch yn fawr am y cyflwyniad hyfryd. Ges i bach o help ChatGPT i roi y cyflwyniad yna at ei gilydd. Mae'n ddiddorol sut mae wedi dod fewn i bob un agwedd yn bywyd ni erbyn hyn. A fyddai'n sôn rhyw ychydig amdan AI efo chi heddiw. Mae'r cyfleoedd gwirioneddol sy'n codi o'r datblygiadau sydd i weld yn yr oes digidol, oes gyffroes iawn, yn wedig, dwi'n meddwl, i ni sydd yn gweithio o fewn y byd addysg Cymraeg. Lle mae yna gryn dipyn o moral panic neu panic moesol ynglyn â dyfodiad rhai o'r technolegau newydd yma. Mae bach o fwgan weithiau. Ydych chi'n darllen yn y cyfryngau amdano fo. Mae yna bethau boeni amdano fo, dwi'n meddwl, a na i gyffwrdd ar rhai o'r pethau yna yn y cyflwyniad yma heddiw yma. Ond fel newch chi weld heddiw yma, dwi'n mynd i ffocysu ar y pethau positif, am y cyfleoedd sydd ganddo ni wrth i ni ddatblygu ein dysgu, wrth i ni ddatblygu profiadau myfyrwyr disgyblion ar draws Cymru. A dwi'n mynd i gychwyn efo dyfyniad academaidd a stori bach. Dwi'n cofio rhyw 15 mlynedd yn ôl mynd i gynhadledd yn yr iseldiroedd, Cynhadledd ieithoedd lleiafrifol. Ac o'n i'n sgwennu amdan y Gymraeg ar Facebook, ydy ben i'n sgwennu amdano fo ar y pryd. A roedd yna rhyw 10 papur arall o gyd-destuniau ieithoedd gwahanol yn cael eu cyflwyno ar y diwrnod yna. A dyma bron iawn pawb yn cychwyn efo'r union yr un dyfyniad. A dyfyniad gynieithydd o Gaergybi ydy hwn, yr athro David Crystal, athro byd enwog yn maes ieithyddiaeth. A mi o'n deud yn ei lyfr, an endangered language will progress if its speakers can make use of electronic technology. So nôl yn blwyddyn 2000, 25 mlynyddoedd yn ôl, oedd o'n gosod allan be ydy gwerth a be ydy rôl technoleg mewn parhad a ffyniant iaith. A dyn ni'n gweld nifer o academyddion wedi bod yn trafod hyn ers hynny, yn trafod y rôl pwysig mae technoleg yn ei gynnig mewn parhad ieithoedd. A'r gofid sydd yna am y ffordd gall rhai ieithoedd cael eu cau allan o'r chwyldro yma. Pethau fel diffyg cynnwys ar-lein yn Gymraeg, yn y cyd-destun dyn ni'n sôn amdano fo. Wel, mae'r un math o fideo'n yn cael ei rhannu gan pobl yn Gwlad y Basg, yn Catalwnia, yn Friesland, yr un math o heriau maen nhw'n gwynebu'n fanna. A mae pobl wedi bod yn sôn amdan cysyniadau fel difodiad digidol neu digital extinction, language death, dyna'r syniad mawr David Crystal. A os dyn ni'n edrych ar waith Jeremy Evans nôl yn 2014, mae o'n deud mae rhain yn o fideo'n penodol i ni yma yng Nghymru hefyd. Mae rhaid i hwn fod yn rhywbeth dyn ni yn mynd ati i daclo o fewn yn cyd-destun ni hefyd. So mae'r llenyddiaeth yna yn dyddio nôl rhyw 10 a mwy. Rhyw 10 a mwy. Beth amdan sefyllfa y Gymraeg heddiw yma? Be ydy'r sefyllfa, yr adnoddau, yr dyfeisiadau sgynna ni i hwyluso ac i hyrwyddo y defnydd o Gymraeg yn ein bywyd bob dydd? Wel, beth swn i'n hoffi gwneud heddiw yma efo chi ydy dangos rhai o'r adnoddau sgynna ni. A gobeithio, wel, ella bod chi'n nabod nhw'n barod, bod chi'n gwybod amdano nhw'n barod, ac os ddim, gobeithio bod chi'n gallu mynd nôl i'ch sefydliadau chi i sôn amdano nhw. A beth swn i'n hoffi wneud ydy dangos y cyfoeth o bethau sydd gynda ni yn y Gymraeg. Lle dwi'n diddori mewn technoleg iaith. Dwi'n diddori mewn defnydd iaith, y mywyd bob dydd. Ond nid fi ydy'r unig un sydd yn gweld hyn yn bwysig. Os dyn ni'n edrych ar...
Dwi'n ffordd wrong round? Na, mae'n iawn. Os ydym ni'n edrych ar strategaeth Llywodraeth Cymru, miliwn o siaradwyr, Cymraeg 2050, maen nhw'n dweud yn glir o fewn hwnna bod rhaid i'r Gymraeg fod yn ddarn o'r chwyldro digidol. Rhaid i ni sicrhau fe technoleg iaith o ansawdd uchel. Mae hwnna'n bwysig. O ansawdd uchel yn y Gymraeg yn dod ar gael yn ystod cyfnod cynnar y strategaeth hon mwyn i ni gefnogi fo ym maes addysg, gweithleoedd a hefyd y defnydd cymdeithasol o Gymraeg. Felly mae'r triawd yna yn bwysig. Ja? I ni heddiw yma, fel addysgwyr, mae rhaid i ni cael deunyddiau yn y Gymraeg. Mae rhaid i'r Gymraeg fod yn gyreddadwy ac yn rhywbeth dyn ni'n gallu defnyddio yn y parth digidol addysgiadol. O fewn gweithleoedd hefyd, ar ôl i'r plant adar ysgol, gobeithio bod nhw'n dod i Brifysgol Bangor wedyn i astudio fy ni, a wedyn allan i'r gweithle. Ja? Dyn ni'n gobeithio bod nhw'n gallu defnyddio'r Gymraeg yn y gweithle hefyd, a bod nhw wedi cael y sylfaen angenrheidiol o fewn eu siwrna drwy'r system addysg. A mae hyn yn golchi drosodd wedyn i'r gymuned a'r defnydd cymunedol wrth dextio ffrindiau, ja? Wrth fynd ar y cyfryngau cymdeithasol. Ja? Dyn ni'n gobeithio bod nhw'n gallu defnyddio nhw yn y parthau gwahanol yma i gyd. O mae'r strategaeth yn manylu ar adnoddau digidol. Mae'n sôn am yn cydnabod bod yna broblemau o fewn y system addysg Gymraeg o ran diffyg adnoddau iaith Gymraeg. Bod aml rhaid disgwyl i adnoddau Cymraeg cael eu cynhyrchu. Fersiwn Saesneg yn dod allan o rhyw lawlyfr. Pryd mae'r fersiwn Cymraeg, mae efo'r cyfieithwyr. Ja? Mae yna oedi yn aml yn gallu bod. Felly mae Llywodraeth Cymru'n blaenoriaethu y maes hwn. Felly, strategaeth 2050 o'n i'n cyfeirio ato yn fanna. Cyhoeddwyd hwnna yn 2017, felly mae'n mynd nôl rhai blynyddoedd erbyn hyn. A mae yna newid byd wedi bod ers 2017. So ni'n gallu sôn amdan pandemig, ja, Covid-19, a rhyw droad digidol ddigwyddodd yn fanna wrth i ni fynd adra i weithio neu ddysgu ac addysgu o'r cartref. Newid mawr wedi bod yn fanna. Newid mawr arall, dwi'n meddwl, sydd wedi bod, a sy'n mynd i fod yr un mor berthnasol, yr un mor bwysig ydy dyfodiad AI cynhyrchiol yn 2022, eich modelau fel ChatGPT. Ja, mae hwnna yn newid pethau yn sylweddol. Ac yn ddiddorol, o'n i'n mewn digwyddiad efo Llywodraeth Cymru rhyw bythefnos yn ôl, ac oedden nhw'n deud pam oedden nhw'n paratoi strategaeth Cymraeg 2050, doedden nhw heb di cynnwys dim byd am AI yna fo. Ja, doedden nhw'n gweld o'n dod. Mae hwn di dod mor sydyn, mor bron allan o'n unlla, nath o rhoi sioc i lot fawr iawn o bobl. Felly mae hwn yn gyd-destun, dyn ni'n gwybod, dygymod a fo yn ein gwaith yn symud ymlaen. Ond sut mae'r Gymraeg yn mynd i ddygymod efo'r dechnoleg newydd yma? Wel, be fedrith hanes ddweud wrthyn ni? Wel, dwi'n meddwl bod yna ddadl reit sgri y gellir ei gwneud bod y Gymraeg yn fabwysiadwr cynnar neu'n early adopter o dechnoleg. Os ni'n edrych ar hanes yn reit sydfian ar ôl yr wasg argraffu cael ei greu, fe gafon ni y llyfr Cymraeg print cynta yn 1546. Ja? A mae'r wasg argraffu y dechnoleg fwyaf pellgyrhaeddiol y newydd a chyffroes y cyfnod wedi bod yn bwysig yng Nghymru dros y canrifoedd ers hynny. So, hen hanes ydy hynny. Be amdan y cyfnod mwy modern? Wel, os dyn ni'n edrych ar waith Rhodri ap Dyfrig, mae o di llunio rhyw linell amser datblygiadau y Gymraeg ar y we. A be dyn ni'n gweld yn fan hyn ydy bod y Gymraeg wedi bod yn flingar o fewn y maes hwn. Gafon ni'r geiriadur cyntaf yn y Gymraeg yn 1994, gwefan BBC Cymru Wales yn 1997, efo cynnwys Cymraeg yn ymddangos yn 98. Gafon ni Wikipedia Cymraeg, a mae hwn yn bwysig, yn 2003. Dyma ni ofod ar gyfer cynhyrchu a rhannu deunyddiau iaith Gymraeg. Ja? Mae yna 280,000 o erthyglau unigol yn y Gymraeg ar Wikipedia Cymraeg bellach, lle mae'r anferth. Ja?
a mae wedi bod yn defnyddiol i blant mewn ysgolion, efo gwaith cartra, pethau fel yna. Ond yn ddiddorol hefyd, mae wedi cael ei ddefnyddio ar gyfer hyfforddi'r modelau iaith mawr ma'r AI yma. Mae lot o'r modelau hyfforddi sydd wedi cael ei wneud efo'r Gymraeg yn dod o gynnwys ar-lein Cymraeg. Felly mae hwnna'n rhyw fath o dod yn fwriadol. Nid dyna pam creuwyd Wikipedia Cymraeg, ond mae'n rhyw fath o ganlyniad cyffroes iddo fo. 2005, gafon ni Microsoft Word Cymraeg. Felly, dwi'n dyslexic, o'n i wedi cael traffarth anferthol dysgu darllen a sgwennu. O'n i'n methu darllen i unrhyw safon tan yn rhyw 14 mlwydd oed. A mae sillafu wedi bod yn broblem ddythol i fi. Cael Word Cymraeg lle mae'n rhoi y squiggles coch i chdi. Swn i'n methu wneud yn swydd heb hwnna. Felly, mae ni dechnoleg sy'n ehangu mynediad. Llifon yn sôn amdan equity a tegwch. Na chi, ehangu mynediad i bobl o gefndiroedd gwahanol a lluoedd gwahanol yn 2005. A llu o bethau eraill, testyn i llyferydd 2007, Google Translate 2009. Felly mae'r Gymraeg wedi bod yn rhan o'r siwrna yma dros amser. Ac erbyn heddiw mae gynna ni becynna meddalwedd pethau fel Microsoft Office yn Gymraeg. Pawb yn defnyddio y pecyn yma. Mae'n darn yn bywyd bob dydd i'r rhai yn ni sy'n gweithio yn y sector addysg Gymraeg a ddwyieithog. Google hefyd, Google Classroom. Gafon ni gyd crash course mewn Google Classroom yn ystod Covid. Mae'r meddalwedd yma yn gweithio yn Gymraeg. Dim heb rwystra weithiau, ond mae o ar gael. Lle dwi wedi sôn am dipyn o wahanol fath o dechnoleg, a erbyn heddiw yma, be dyn ni'n gweld ydy bod rhai o'r cwmnïau mawr yn darpariaeth iaith Gymraeg i ni yn y sector addysg. Dwi wedi sôn yn barod amdan Microsoft. Dwi wedi sôn yn barod amdan Google hefyd. Mae'r dechnoleg allan yna i alluogi y Gymraeg yn yr oes digidol. Yn ddiddorol, cwmnïau mawr Americanaidd ydy'r rhai ar yr ochr y sgrin yn fanna. Rhai mawr tu allan i Gymru. Sydd hefyd tu hwnt i ofynion statudol. Does dim rhaid iddyn nhw wneud unrhyw beth yn Gymraeg. Ond drwy waith efo'r Llywodraeth Cymru, maen nhw yn darparu rhai gwasanaethau. Yn ddiddorol hefyd, mae gennym ni adnoddau cynhenid i ni yma yng Nghymru yn y byd digidol hefyd. Dwi'n falch bod fi wedi rhoi y Coleg Cymraeg Cenedlaethol lawr ar y sgrin, gan bod gennym ni gynrychiolaeth yma heddiw yma. Mae gennym ni pethau fel Cysill, Gwirydd Sillafu, mae Prifysgol Bangor yn ei cynrychu, a mae gennym ni pethau fel Wikipedia Cymraeg. Felly mae gennym ni fyd digidol Cymraeg sydd wedi leoli yma yng Nghymru hefyd. Felly mae gennym ni gymysgedd o'r ddau. Ond dydy'r pethau yma ddim yn gweithio'n rhwydd bob tro, a dydyn nhw ddim ar gael ar bob un platfform chwaith. Unrhyw un yn defnyddio technoleg Apple yma? Rhywun yn defnyddio'r iPhone, iPads? Wel, pan mae'n dod at y Gymraeg, mae Apple yn hopeless. Dydyn nhw ddim yn cynnig darpariaeth a drwy gyfrwng y Gymraeg yn wahanol i cwmnïau tech mawr eraill. Llywodraeth Cymru wedi trio cael nhw i wneud pethau, ond fawr dim o symud yn fanna. Felly, dyn ni wedi gwneud ymchwil o blaen a oedd pobl ifanc yn ffafrio dyfeisiadau Apple. Piti pam mae yna rwystra ar gael i ddefnyddio'r Gymraeg yna. Felly, dydy'r darlun ddim yn un perffaith, yn wir mae'n bell o fod yn berffaith. Ond be na i wneud efo chi heddiw yma, a dwi yn cadw llygad ar yr amser, dwi'n gwybod bod pawb eisiau panad yn brydlon, ond be na i wneud heddiw yma ydy dangos amball enghraifft o sut mae'r Gymraeg yn cael ei ddefnyddio y maes technoleg, neu sut mae modd i chi ddefnyddio'r offer newydd yma i gyfoethogi eich gwaith chi, eich dysgu chi, ac ella profiadau eich disgyblion neu eich myfyrwyr. A na gychwyn drwy drafod pethau Microsoft. A dwi'n wedi gychwyn drwy drafod un sydd ddim yn arbennig o newydd, sydd ddim yn arbennig o ffansi, ond un sy'n arbennig o ddefnyddiol. Lle
Ydych chi'n gyfarwydd efo'r y term Cymraeg ydy textio darogan, predictive text. Pwy sy'n defnyddio predictive text Cymraeg yn fan hyn ar ei ffôn? Mae gennym ni un person, y cyfieithydd, yn rhoi ei llaw i fyny. Sut ydych chi'n sgwennu negeseuon testyn yn Gymraeg neu e-bost yn Gymraeg os ydych chi'n efo predictive text ar eich ffôn yn Gymraeg? Peidiwch y poeni, dwi'n gofyn y cwestiwn yma i'n fyfyrwyr bob blwyddyn, llond stafell o siaradwyr Cymraeg, a ti'n neb yn defnyddio hwn. Felly, ond dwi'n cael sioc bob tro, dwi'n cael sioc i weld bod neb yn defnyddio fo fama. Felly, mae hwn yn app am ddim sydd yn gweithio ar Android, sto ar dy ffôn sydd ddim yn rhai Apple, a hefyd ar stwff ar iPhones ac iPads. A be ydi o di textio darogan predictive text Cymraeg. Mae'n caniatáu chi nodi pa iaith ydych chi'n siarad, neu pa ieithoedd yn y cyd-destun dwyieithog ydych chi'n siarad, a wedyn ydych chi'n lli sgwennu, a meith o ddyfalu beth yw'r gair nesaf, heb orfod newid nôl ymlaen rhwng Cymraeg a Saesneg. Mae'n neud o'n automatic ar eich cyfar chi. A dwi'n gobeithio wneith fy demo fideo weithio yn fan hyn. Mae chydig bach wahanol, ond yn gobeithio gallu cyflymu hwn rhyw fymryn. Na i neidio fo ymlaen. Felly, ydych chi'n nodi pa ieithoedd ydych chi'n gallu siarad. Dwi'n siarad Cymraeg a Saesneg. Os ydych chi'n siarad Cerniweg, Cornish, mae'n gallu gwneud o yn y iaith honno hefyd, a ieithoedd eraill y byd. Felly, ydych chi'n mynd fewn a dweud, dwi isio Saesneg Lloegr, a dwi isio Cymraeg Cymru. Felly, mae'n modd i chi fynd fewn wedyn ar ôl dewis y wybodaeth yna. Dwi'n mynd i ddesio sgwennu, dwi'n mynd gwybod os ydych chi'n gallu gweld hwn. Dwi'n dechrau bore da yn Gymraeg. Mae o'n dyfalu good morning, mae'n dyfalu beth sy'n dod nesaf. Mae'n rhoi awgrymiadau i fi. Dwi wedi newid nôl i Gymraeg yn fanna. Dwi'n mynd gofod gwasgu bwtwm. Dwi'n mynd neud dim byd. Mae o jyst yn gwybod pa ddau iaith dwi'n siarad a mae'n dyfalu y gweddill. Felly, mae hwn yn declyn hynod ddefnyddiol a hynod bwysig o fewn y system addysg. Dylsa bob un plentyn, pan maen nhw'n cael ei ffôn clyfar cynta, dylsa chi fel rhiant ella, neu fel rhywun sy'n gweithio yn y sector addysg, yn gwneud yn siŵr, rhowch Swift key ymlaen. Mae hwn wedi bodoli ers blynyddoedd, felly mae ar gael a mae am ddim, a mae o yn arbennig o bwerus. O pam dwi'n sôn am hyn mewn fforwm dysgu ac addysgu? Wel, dyn ni'n defnyddio ein ffona ar gyfer gymaint o bethau gwahanol. Diolch yn just amdan textio mam a dad neu textio ffrindiau, mae hynna'n bwysig tydi, yr ochr gymdeithasol. Ond dyn ni'n defnyddio fo hefyd ar gyfer e-byst. Os dwi eisiau sgwennu e-bost i'r ysgol, e-bost gwaith, dwi'n neud o ar yn ffôn. Felly mae hwn yn ffordd i sicrhau bod iaith yn cywir neu mwy gywir. Mae'n ffordd o fagu hyder. Os ydych chi'n dysgu Cymraeg, neith o ddyfalu pa air ti eisiau defnyddio nesaf. So AI ydy'r technoleg sy'n rhedeg hwn. Felly mae'n hynod dda. Mae'r ffôn mor bwysig bellach. Os dwi eisiau cael mynediad at wasanaethau cyhoeddus yn y Gymru ddwyieithog fodern, dwi'n gallu e-bostio Cyngor Gwynedd er enghraifft i ddeud bod y bin di chwythu ffwrdd mewn storm. Dwi'n gwneud hynna o'n ffôn. Felly dwi'n gallu gwneud hynna'n Gymraeg. Mae gen i hyder i ddefnyddio'r Gymraeg ar-lein. Felly dwi'n cychwyn efo rhywbeth syml iawn, ond rhywbeth dydy lot o bobl ddim yn gwybod amdano fo. Mae am ddim. Newn ni gyd fel grŵp lawrlwytho fo dros baned ar ôl y sgwrs. Ond y gobaith yma ydy, mi fedrwn ni gynyddu hyder a mi fedrwn ni gynyddu defnydd ar draws nifer o gyd-destynau gan gynnwys addysg. So hwnna di'r peth cyntaf ni eisiau sôn amdan. Mae'r offer mae allan yna, a weithiau mae wedi bod allan ys blynyddoedd. Weithiau mae technoleg yn dod allan fel yna, yn sydyn, a mae bach o sioc. Nifer ohonoch chi allan gweithio mewn sefydliadau lle ydych chi'n defnyddio Microsoft Teams ar gyfer cyfarfodydd. Wel, yn ddistaw bach, mi nath Microsoft Teams lawnsio technoleg oedd yn trawsgrifio y Gymraeg tra ydych chi'n siarad y Gymraeg. Felly mae hwn newydd ddod allan, heb fawr ffws, heb gyhoeddiad mawr, mae'r technoleg yma wedi dod allan. A ydych chi'n gwybod be? Mae o yn wych. Nawn ni weld os dwi'n gallu. Ella fydda i angen help technolegol yn fan hyn, ddim yn gwybod.
o teitwan. Oh, sorry. I fynd draw i'r demo. Felly, o'n i'n gwybod fod yn dod ata chi heddiw yma, ond o'n i eisiau dangos pa mor dda ydy'r dechnoleg yma. Wedyn, nes i ofyn i'n ffrind Rhian yn y gwaith, ofyn os byddai'n cael sgwrs efo fi, i chi cael gweld. So rhywun wedi gweld y dechnoleg yma eto? Teams, do? Ia, wel dyma chi ar ei newydd wedd. Helpu fi allan efo hyn, bore yma, sy'n ni jyst yn edrych ar Teams sy'n gallu trawsgrifio yn Gymraeg bellach, a newn ni weld be di safon y Gymraeg. A na i siarad Cymraeg Gogledd Cymru, Cymraeg Gwynedd, a be dwi'n gweld o'r trawsgrif ydy bod yn gwneud yn weddol dda efo'r acen i beth bynnag. Be amdano os ti'n siarad, Rhian? Gen i weld os mae'n gallu ymdopi gyda Chymraeg Cymru felly. A hwnna ni, mae hwnna'n eitha da, dwi'n meddwl, yn dywe. Mae'n ti pigo'r nuances fyny o'r acenion, dwi'n meddwl. Ambell i iau fan hyn a fan draw falle angen tacluso a glanhau, ond siw bod hwn yn debyg gyda pha bynnag iaith bydde ti'n defnyddio. Ia, mae hwn di symud ymlaen eitha dipyn. Ti eisiau trio cwbl o eiriau deheuol? Ie, falle byddwn ni'n gweud y gair cwato. Dim cweith. Ie, diddorol, mae o'n rhoi rhifa fewn bob hyn a hyn yn hytrach na rhywbeth fel dim neu un. Ie. O, diddorol. Be os da ni newid i siarad dipyn bach o Saesneg, sut mae'n delio efo cyfnewid code neu code switching? So what about some Cymru English? Yeah, what if I say something in my Gwynedd English? Does it understand me speaking English? Huh? Mae'n symud nôl amlaen rhwng y ddwy iaith yn weddol dda, ti'n ni? Ydy, mae weld yn eitha hyblyg ac yn gallu ymateb yn eitha da, dwi'n meddwl. Ie, mae hwn di symud ymlaen lot ers y trawsgrifiadau dwi wedi gweld o blaen, felly mae'n ddiddorol sut mae'r pethau yma'n neidio ymlaen. Un diweddariad, un update. A mae newid sy'n ei wedyn, ia, oblygiadau diddorol i hyn. Wel, diolch yn fawr i chdi, Rhian. Diolch am y sgwrs. Croeso mawr. Na, bod hwnna'n mynd drwy. Diolch. Felly, beth ydych chi'n meddwl? Gweithio'n reit dda, doedd? Gweithio'n rhyfeddol o dda. Un teic oedd hwnna, nathon ni ddim trio neud o, diolch. Nathon ni ddim trio sawl tro i gael hwnna'n iawn. Hwnna oedd y sgwrs naturiol, mewn Cymraeg naturiol. Symud nôl amlaen rhwng Cymraeg a Saesneg. Da ni gyd yn neud hynna, tran. Da ni gyd yn taflu fewn geiriau Saesneg wrth siarad. So mae hwn yn datblygiad cyffroes ac yn datblygiad pwysig. Iawn, mae'n handi ar un llaw cael wybodaeth yma o fewn Teams ar gyfer ein cyfarfodydd. Yn y pen draw, bydd modd cyfieithu'r testyn i Saesneg wedyn. Ia? Bydd modd iddo fo fynd drwy model cyfieithu a byddwch chi'n cael e-steitla yn Saesneg mewn cyfarfod Cymraeg. A'r cam wedi hynny wedi fysa llais synthetic sydd yn darllen allan fel bod dim angen e-steitla gwbl. Byddwch chi'n clywed o mewn Saesneg mewn amser go iawn heb cael cyfieithydd. Dyn ni yna efo'r dechnoleg yna mewn ieithoedd eraill a dyn ni ddim yn bell tu ôl i hynny yn y Gymraeg. Felly mae'n bwysig o fewn y cyd-destun yna, mae'n lle gwneud pethau fel munudau cyfarfodydd yn Gymraeg, helpu chi grynhoi cyfarfod a pethau fel yna. Ond dwi'n meddwl y peth mwyaf cyffroes ydy'r cysylltiadau sydd tu allan i just Teams. Mae'r dechnoleg yna. Meddyliwch sut mae'r dechnoleg yma'n gallu defnyddio mewn addysg yn ehangach. Yeah? Meddyliwch am sut mae modd i ni siarad gyda'n dyfeisiadau. Fel arfer, dyn ni'n siarad yn Saesneg gyda'n dyfeisiadau, tydan. Pwy sydd efo Alexa adra yn y tŷ, pwy sy'n siarad efo Siri adra neu ar ei ffôn. Yeah? Mae hyn yn digwydd yn Saesneg. A nôl yn 2021, nes i gyd awduro adroddiad efo grŵp academyddion ar draws Ewrop. Ac yn yr adroddiad yna, dyn ni'n sôn amdan sut mae yna rhyw droad mawr yn mynd i ddigwydd yn y 10 mlynedd nesaf yn y ffordd dyn ni'n siarad drwy dechnoleg. Yeah? Sut dyn ni'n gallu siarad i'n ffôn a bod yna lais mewn iaith arall yn dod allan ar y pen arall i bobl. Yeah? Hwn de'r dechnoleg lle dyn ni'n mynd iddo fo nesaf. Sut dyn ni'n siarad i dechnoleg yn dyfeisiadau personol ni.
Mae dad adra gyda fi yn deud wrth y goliadau i droi ymlaen a droi i ffwrdd. Cymraeg, mae mam a dad yn siarad fel arfer, ond maen nhw'n gweiddi, Alexa, lights on! Yeah? Felly, dyma sut mae'n cartrefi ni yn mynd i fod yn gweithio. Yeah? Mae gynnaf oblygiadau i'r system addysg hefyd. Yeah? Nid pawb sydd yn gallu teipio'n rhwydd. Yeah? Mae yna bobl efo anghenion a galluoedd gwahanol i'w gilydd allan yna. Mae hwn yn agor drws i gynulleidfa eang o bobl gallu cael mynediad i dechnoleg newydd a dechnoleg cyffroes a'r syniad yma o equity a thegwch o fewn cymdeithas. So dyna'r ddau gyntaf o'n eisiau trafod efo chi. A'r trydydd yn fan hyn, AI cynhyrchiol, generative AI. Felly dwi eisiau dangos be mae'n gallu gwneud efo'r Gymraeg. Felly, so rhywun yn fama yn, bron yn barod i gyfadda bod nhw'n defnyddio'r dechnoleg yma, achos mae yna rhyw bach o stigma, dwi'n meddwl, o gwmpas defnyddio'r dechnoleg yma. Dwi'n defnyddio fo bob diwrnod yn yngwaith, bob dydd. Yeah? So rhywun arall yn defnyddio fo gwbl, neu'n barod i gyfadda, amball law bach yn mynd i fyny, dewr iawn. Yeah? Mae hwn yn game changer. Mae o yn dechnoleg hynod gyffroes, a mae rhaid ni symud i ffwrdd o'r just sôn am y gwendida a'r peryglon. Mae rhaid ni feddwl sut dyn ni'n mynd i harnesu hwn a sut dyn ni'n mynd i harnesu fo o fewn addysg Gymraeg ac addysg ddwyieithog hefyd. Yeah? Felly, dwi'n credu mewn defnyddio y dechnoleg yma. Mae yna sawl model gwahanol allan yna, nid just ChatGPT. Lot o sefydliadau ddim yn gadael i staff ddefnyddio rhai o'r rhain, achos mae yna broblemau o amgylch preifatrwydd. Yeah? Ella'r un mwyaf derbyniol ydy Copilot, sy'n cael ei creu gan Microsoft. Hwna di beth ni yn defnyddio yn y brifysgol, mae pobl yn defnyddio pethau gwahanol hefyd. Ond be mae'n gadael i chi wneud? Wel, ysgrifennu testyn, ateb cwestiwn, dadansoddi data, creu fformulau, creu fformatio rhaglenni, enghraifft, oedd gyda fi griw o Friesland, o fyfyrwyr o Friesland yn dod draw i Ogledd Cymru, nes i greu amserlen bras ydyn nhw, lluchio fo fewn un o'r modelau yma, a wedyn nath o ddod allan ar fformat bendigedig. So gwaith gweinyddol fel yna yn hynod dda. Ysgrifennu polisia mae'n neud yn dda. Mae wedi cael ei hyfforddi ar ddogfennau ar y we, felly mae'n neud iaith polisi yn arbennig o dda, achos mae lot o bolisia ar y we. Ac hyd yn oed cerddi, os ydych chi isio sgwennu cerdd eich gŵr neu gwraig, mae yna help ar gael. Ond fel o'n i'n sôn, mae yna lot o rhyw fath o banic moesol, moral panic, rownd y defnydd yma AI, ond dwi'n mynd i ffocysu ar y pethau positif. Mae'r dechnoleg yma, mae yma i ni ddefnyddio, mae'r gath allan o'r bag, ymddiheuriadau am ddefnyddio idiom Saesneg, a does dim troi nôl. Hwn ydy'r byd dyn ni'n mynd i fod yn gweithio yno fo fel addysgwyr o hyn allan. Felly, y cwestiwn ydy sut dyn ni yn mynd i fod yn defnyddio fo. Ac yn ddiddorol, mae Hwb wedi cyhoeddi safonau digidol ar gyfer defnyddio AI. Mae'r gwefan, o'n i'n sôn ar y cychwyn efo cyfaill yn y cefn amdan hyn. Mae o'n rhoi canllawiau a mae'n esbonio be ydy AI yn dda iawn ar hwn. Felly mae hwn ar gyfer athrawon, mae'r gyfer y sector addysg yng Nghymru. Mae'n deud be mae'n neud yn dda, felly mae'n cefnogi datblygiad cynnwys i'w ddefnyddio mewn dysgu. Yeah? Felly ar Hwb, mae hwn yn deud, mae'n deud bod chi'n gallu defnyddio fo. Mae'n iawn i chi ddefnyddio fo, felly, mae'r Hwb. Ydych chi'n gallu defnyddio fo i greu cynnwys addysgiadol. Ydych chi'n gallu cael help gyda fo, gyda swyddoga gwaith gweinyddol arferol, y stwff diflas yma, fel creu rhyw amserlen neu sgwennu rhyw lythyr. Mae'n gallu darparu profiadau dysgu personol i bobl. Fydd gen i enghraifft mewn munud i chi yn hynna. Mae'n gallu cefnogi cynllunio gwersi, marcio, adborth ac adrodd. Mae'r defnydd o'r air cefnogi yn fanna'n ddiddorol. Chi a fi sydd dal yn gorfod gwneud y gwaith marcio, ond mae yna gefnogaeth ar gael. Mae hwn yn arf ydych chi'n gallu defnyddio i helpu y broses. Felly mae Hwb yn reit bositif amdano fo, ond be di o ddim yn deud yn y canllawiau yma ydy, diolch yn sôn dim byd am y Gymraeg na dwyieithrwydd
yng Nghymru. Felly mae rhain yn ganllawiau ar gyfer Cymru yn benodol, ond mae fel bod nhw heb di meddwl amdano y cyfleoedd gwych sydd yna o ran Cymreicio pethau drwy ddefnyddio'r dechnoleg yma. Felly dwi'n meddwl bod hwnna'n wendid sylfaenol o fewn y canllawiau yma. Ddylsa yna adran fod yn deud yn glir, mae yna gyfleoedd gwych o ran addysg Gymraeg yn fan hyn. Yeah? Mae hwn yn arf ar gyfer addysg Gymraeg. Felly, os mae yna rhywun yn gwrando ac eisiau fi cyfrannu at hwnna, hapus i sgwennu ambell paragraff i chi. Sôn am sgwennu paragraffa, mae yna gyfleoedd i wneud pethau reit dda efo'r dechnoleg yma. Felly, nes i ofyn i ChatGPT oedd hwn, yr union gwestiwn yma, esbonia marcsiaeth i mi, cymdeithasegydd ydw i, yeah? A dwi wedi gofyn fo ar gyfer i lefel plentyn 9 mlwydd oed. Felly, hwn oedd y prompt yn Gymraeg, union eiriau nes i ddefnyddio, a nes i rhoi o fewn i fy fodal AI, a dyma be ges i allan gyda nhw. Felly, mae'r Gymraeg ar y chwith i chi, hwn air am air be ges i allan ohono fo. Dwi heb di addasu unrhyw beth. Felly, mae hwn ar gyfer plentyn 9 mlwydd oed. Byddai'n ddiddorol gwybod beth i'ch barn chi am gwyrdeb, am gywair iaith, ac ydy o'n gysyniadol gywir. Wel, be mae'n dweud, beth yw marcsiaeth? Marcsiaeth yw'r syniad a gafodd ei greu gan ddyn o'r enw Karl Marx. Mae hwnna'n eitha clir. 9 mlwydd oed, dwi'n gwybod, ella bod gennych chi fwy o brofiad o hyn na fi. Roedd o'n meddwl llawer am sut mae pobl yn gweithio ac yn cael eu trin mewn cymdeithas. Beth oedd Marx yn dweud? Marx sylwodd bod 2 fath o bobl mewn llawer o wledydd, a mae'n mynd ymlaen i sôn amdani a pobl gyfoethog a'r gweithwyr. O ran cywirteb iaith, mae'n eitha da. Mae'n dda iawn. Eto, mae'n dod efo disclaimer gen i'n dyslexic, nid sillafu ydy'n nghyfder i, ond mae'n dda. Mae'n dda, mae'n glir. So rhywun yn gweithio efo plant cynradd yma? Ydy'r lefel cynradd, ydych chi'n meddwl? Mae'n dda. Yn gysyniadol gywir, mae'n chydig bach mymryn lleia yn dodgy. Mae'n deud Marx sylwodd bod 2 fath. So mae'n swnio fel mae Marx oedd y person. Chi'n gweld y pedwerydd pwynt bwled lawr. Marx sylwodd. Mae'n swnio fel na Marx oedd y person cyntaf i sylwi hyn. Ond nid fod y person cyntaf i sylwi hyn. Yn Saesneg, dwi'n meddwl bod o'n fwy agos ati. A hwn oedd y cyfieithiad Saesneg dath allan eto heb unrhyw gywiro gyda fi. Saesneg fymryn yn well na'r Gymraeg, ond does na ddim lot ynddo fo. Ond i wrth y modd efo hwn wedyn, nes i'n gofyn amdan hwn, ond nath o roi esiampl i fi amdan plant yn neud cacenna. Dylse fi ddeud hefyd na nid trio radicaleiddio plant at farcsiaeth ydw i'n yma. Ella bod fi yn, ond dim yn gwybod. Ond mae'n ddiddorol, so mae'n deud, dychmyga bod grŵp o blant yn gwneud cacennau gyda'i gilydd. Ond mae un plentyn yn dweud, fi sy'n bia'r popdy, Fi sy'n bia'r popdy. Felly fi fydd yn bwyta bron pob un cacan, Gewch chi'r brwsion, fel gweithwyr, A chi enghraifft hyfryd, o'n i'n meddwl, da iawn. Swn i wedi eistedd rownd am wythnos gyfan a ddim wedi dod efo rhywbeth mor dda a hynna. Eto, priodol ar gyfer plant oed cynradd o ran cywair a syniadaeth. Felly, mae'n gweithio'n arbennig o dda yn Gymraeg. Nid perffaith, ond mae'n gweithio'n arbennig o dda. Dyn ni'n gweld sut mae hwn yn arf, dwi allan amser, felly dwi'n mynd i fyrsio. Dyn ni'n gweld sut mae hwn yn arf, dyn ni'n gallu defnyddio. Felly mae'r technoleg yn sophistigedig. Mae'n symud yn sydyn. Mae'n symud yn sydyn iawn. Mae cyfieithu'n gryfder gyda fo. Ac os dyn ni'n meddwl amdan weinyddiaeth dwyieithog mewn ysgolion, mewn ardurdodau lleol, byrdda iechyd, sy'n gyd yn dod o dan safonau'r iaith Gymraeg. Mae chdi tools gwych ar gyfer pobl. Dwi yn ymwybodol bod yna gyfieithydd yn cyfieithu fi'n fan hyn. Mae dal angen cyfieithwyr, mae'n bwysig, dydy o ddim yn gywir bob tro, a mae rhaid prawf ddarllen y gwaith yma. I ni fel addysgwyr hefyd, mae rhaid i ni addasu'r gwaith yma. Fedrwn ni ddim jyst taflu allan yna. Ond mae wendid yn yr un Cymraeg y fanna nes i sylwi, doedd o'n cweit yn iawn.
Ond ie, meddyliwch i ddefnyddio fo. Os newch chi rhoi gwybodaeth i'ch pa bynnag system ydych chi'n defnyddio, enghraifft, dwi'n athro blwyddyn 3, mi wnaeth o gofio hynna. Dwi eisiau creu cynnwys ar gyfer plant 8 oed, wnaeth o gofio hynny. Mae'n cofio pwy ydych chi. Yeah? Os newch chi ddeud dwi eisiau Saesneg Prydain, wnaeth o gofio hynny. Felly, nid Saesneg Americanaidd, felly mae'n adnodd da iawn. Dych chi'n mynd ar drip i Zoo Gaer fel ysgol? Wel, gewch chi ofyn dweud, dwi eisiau llythyr ysgol, trip i Zoo Gaer, dyma'r dyddiadau, newch chi greu ar gyfer fi, gewch chi addasu fo wedyn. Mae'n help mawr efo hynny. Fedrwch chi newid y cywair i fod mwy ffurfiol, llai ffurfiol, ar gyfer plant uwchradd, plant cynradd, mae o yn ased gwych. Mae'n rhaid i chi dal goruchwylio'r peiriant hefyd. Ond dyma ni'r rhybudd sy'n dod efo fo. Di o ddim yn gywir bob tro. Cyfrinachedd, peidiwch ar rhoid eich manylion banc i fewn yn fod. Hwna ddim, mae'n siŵr yn syniad da iawn. Enwa plant, mae'n siŵr bod chi eisiau sgoi rhoi enwa pobl fewn iddo fo. Mae yna duedd yna fo, bias. Os byddwch chi'n gofyn efo sgwennu amdan Cymru, bysa'r gwybodaeth mae'n tynnu arno fo fwy na thebyg, fwy i wneud efo gwybodaeth pobl y tu allan o Gymru, sut maen nhw'n gweld Cymru a stwff cynhenid Cymraeg. So mae yna duedd diwylliannol yn gallu bod ynddo fo. Wrth gwrs, mae wedi cael ei hyfforddi ar gynnwys y we, felly mae yna bethau ycha fi yna. Mae yna bethau fel hiliaeth, rhagfan ar sail rhyw, ethnigrwydd a bob dim fel yna. Felly mae angen bod yn ofalus. Mae yna ofid am berchnogaeth, mae yna ofid amgylcheddol yna a mwy. Ond mae yna gyfleoedd yna. Yn sydyn ar y diwedd, mae yna enghraifft gyda ni o gwmnïau yng Nghymru sy'n gwneud pethau diddorol o fewn maes addysg efo hyn. Mae yna un cwmni sydd yn creu sgwrsbot neu chatbot Cymraeg lle ydych chi'n siarad efo Owain Glyndŵr. Mae'r wybodaeth wedi cael ei hyfforddi ar destunau maen nhw wedi dewis, felly maen nhw wedi hyfforddi'r model, nid oddi ar bob dim oddi ar y we, ond oddi ar testunau maen nhw wedi dewis. A bydd modd i blant sgwrsio efo Owain Glyndŵr a bydd o'n atab cwestiynau ar eu cyfar nhw, yn Gymraeg ac yn Saesneg. Felly cyfleoedd gwych i bersonoli addysg i greu pethau newydd addysgiadol. Mae yna stwff polisi gwych allan yna hefyd. Mae yna gwmni arall o Gymru sydd yn gweithio efo awdurdodau lleol i greu offer sydd i hyfforddi'n benodol ar ddogfennau polisia yr awdurdodau lleol hynny. Felly ti'n gallu gofyn i dy chatbot, be di polisiau y cyngor neu'r awdurdod addysg am fwlio. Ti'n rhoi hwnna'n y ffenast a wneith o ddod nhw gyd allan i chdi a deud pa ddogfennau maen nhw'n dod yno fo. Hefyd, mi wneith o rhoi llythyrau i chdi, rieni sydd wedi cael ei hyfforddi ar lythyrau blaenorol gan yr awdurdod addysg. Felly, mae yna reolaeth yn fan hyn dros gynnwys. Felly, ti'n mynd i gael rhywbeth o safon uwch yn y cywair ac cyd-destun cywir. Felly, mae yna gyfleoedd gwych yna. A mae rhaid i ni fynd ati yn barod ar gyfer y cyfnod newydd yma, o fewn y byd addysg. Mae o'n gyfnod newydd. Ond mae rhaid i ni cael cyllid digonol ar gyfer creu'r adnoddau yma, ar gyfer creu y technoleg yma. Mae rhaid buddsoddi yn y sector technoleg iaith, a mae rhaid buddsoddi yn y sector addysg a sgiliau addysg digidol. Mae'n gyfle i ni arloesi yng Nghymru, a meddylwn ni yng Nghymru fod yn arloesi yn y maes yma. Ond i wneud hynny, dwi'n meddwl mae rhaid i ni ddatblygu sgiliau. Mi fydd yn plant ni, bydden nhw'n frodorion, bydden nhw'n digital natives, yn frodorion digidol yn hyn. Bydden nhw'n dall y dechnoleg ma'n well na yr athrawon neu'r darlithwyr o bosib. Mae rhaid buddsoddi mewn sgiliau. Mae'n dod yn heriol achos mae'r maes yma'n newid mor sydyn. Nid un hyfforddiant sy'n cael bob 10 mlynedd ydi o. Mae rhaid i hwn fod yn rhywbeth parhaus. Ond mae rhaid i ni hefyd fel addysgwyr siarad efo'n gilydd. Mae rhaid i ni cael trafodaeth efo'n gilydd ynglyn â'r offer dyn ni'n defnyddio. Dylsyn ni ddim fod yn embarrassed i ddeud dwi'n defnyddio'r dechnoleg yma. Na, dylsyn ni fod yn defnyddio'r dechnoleg yma ac yn rhannu gyda cydweithwyr. Felly mae cydweithio yn bwysig o fewn ysgolion, o fewn ardaloedd, o fewn sectorau gwahanol addysg uwch, addysg ôl 16, y holl sectorau gwahanol yma, dyn ni angen siarad, ac mae angen arweinyddiaeth clir, dwi'n meddwl, gan Llywodraeth Cymru, gan awdurdodau addysg a gan beneithiaid sefydliadau addysgiadol mwyn symud y stigma yma i ffwrdd a grymuso pobl i ddefnyddio'r dechnoleg hon. A dyna fo gen i. Diolch yn fawr.
Eist yn oer. Gwych, diolch yn galon iawn, Dr Prys. Felly, cyflwyniad hynod ddiddorol. Dwi'n siŵr sy'n ni gyd yn gallu gwrando am oriau i ddod. Ac oedd ti'n sôn Cynog ar y dechrau'n fanna bod ti'n canolbwyntio ar yr ochr positif, ond mae'n bwysig gwneud yn dydi. Mae'n bwysig cydnabod y ffaith bod ni'n wlad fach, tîm bach yda ni, ynddo, ond bod ni yn gallu dal yn tir ac yn bod ni wrth gwrs yn nid falle ar y blaen, ond o'n i chwaith i mari holi. Dyna di'r teimlad o'n i'n ei gael yn fanna. Felly, yn gret clywed am yr amryfial feisydd sy'n na i ni allu defnyddio'r Gymraeg yn y byd technegol. A bod hynny yn y byd addysg, neu yn bywydau ni bob dydd hefyd yn dem, mae'n berthnasol i bawb, mae'n berthnasol i bob un ohono ni. Fel nifer o ddysgwyr, mae lleici yn dechrau i diwrnod ysgol mewn gwasanaeth. Ond gydag e-sgol, nid gwasanaeth arferol o hwn. Mae'r ddarpariaeth yn ein galluogi ni i uno pobl ifanc ledled Cymru gan anelu at equity drwy dechnoleg. Mae'r cynnwys yn rhyngweithio, yn ddiddorol ac yn rhad ac am ddim i bob ysgol. Dyle'r un dysgwr gael ei ddiffinio yn ôl ei leoliad. Ei nod felly yw darparu equity addysgol i ddysgwyr o fôn i fynwy. Mae e-sgol yn agor drysau i gwricwlwm ehangach, megis y wers Almaeneg hon yn cael ei harwain gan ddarparwr profiadol a'r athro dosbarth yn chwarae rhan ganolog hefyd. Mae pob sesiwn yn cael ei recordio, fel bod modd ail ymweld ar unrhyw adeg. Sy'n caniatáu i athrawon atgyfnerthu'r ddarpariaeth a geir gan e-sgol yn ôl yr angen. Uchafbwynt arall i lleici yw'r e-steddfod. Cyfle i ysgolion o ar draws Cymru gystadlu yn erbyn ei gilydd. Parc Marian T, Oil and Tea yn Goodwin, Lucas. Cyclists yn y parc gyda ffrindiau. Dyma amlygu ddeheuad e-sgol i gyfoethogi profiadau diwylliannol y dysgwyr. Dewch i ddarganfod mwy am sut mae e-sgol yn llunio dyfodol dysgwyr Cymru. E-sgol, equity mewn addysg trwy dechnoleg. Davies ydw i, dwi'n gweithio fel arweinydd Cynradd, y sector Cynradd yn e-sgol, a gyda fy nghydweithraig Siwan Richards sydd hefyd yn cynorthwyo yn y cefndir. A bore yma, da ni'n mynd i drafod yn prosiect ieithoedd rhyngwladol gyda chi. A dwi'n cael cwmni bore yma, fel ydych chi'n gweld, Louise Hutchinson, athrawes yn Ysgol Nant y Groes. I'm going to put myself to the acid test here now, Louise, okay? So, Guten Morgen, Frau Hutchinson. Wie geht's? Sehr gut, danke. Sehr gut, wunderbar, wunderbar. Das ist Frau Hutchinson und das sind meine Freunde Leo und Macy. Guten Morgen, Leo and Macy. There you go. Evidence, it works, okay? e-sgol's foreign language provision works. Diolch yn fawr iawn. These are Leo and Macy, they're students at Ysgol Nant y Groes ym mlwyddyn 6, ie? Ie. Ie, ydych chi'n mlwyddyn 6. Mae Leo a Macy wedi dod i ddangos i ni sut mae nhw'n medru siarad Almaeneg ar ddiwedd y sgwrs, ar ddiwedd y cyflwyniad hefyd. Ond cyn i mi gyflwyno Louise mwyn rhoi chydig bach o gyflwyniad i chi am sut effaith gafodd y prosiect ar Ysgol Nant y Groes, na rhoi chydig bach o gyd-destun i chi ynglyn â'r sector gynradd yn e-ysgol. Felly, da ni'n gweithio mewn ambell ffrwd wahanol. Un o'r ffrydiau hynny di yn ffrwd Cymreictod ni. Fe welwch chi ambell enghraifft yma o brosiectau da ni wedi rhoi mewn lle gyda Llyfrgell Genedlaethol Cymru. Un ohonyn nhw o'r enw y cwis amser air, ble oedd modd dysgu am drysorau hanesyddol y llyfrgell a ennill lle ac ennill costau bws yn y drwm yn y llyfrgell mwyn cymryd rhan yn y rownd derfynol. Fe welwch chi fideo am hynny eto ar ddiwedd y cyflwyniad. A cwpl enghreifftiau eraill fan ar e-steddfod, welsoch chi'n y clip cychwynnol yna ar e-etholiad, rhywbeth da ni wedi cydweithio arno gyda Senedd Cymru. Newch chi weld hefyd yn ystod y cyflwyniad yma, dwi yn hoff iawn o roi e a hyphen o flaen prosiectau lle bod modd gwneud hynny, jyst i wneud yn hollol glir be ydy modd darparu e-ysgol. Fel y gwelwch chi, ehangu gorwelion sydd nesaf.
Yn prosiect ni ar gyfer dysgwyr mat mwyafol a thalentog, da ni'n cydweithio gyda prifysgolion ac mudiadau gwahanol mwyn herio dysgwyr o fewn maes Eidawn. Felly, enghraifft, prosiect gyda Adran Gymraeg, Prifysgol Aberystwyth ar y iaith Gymraeg. Oeddwn ni'n lwcus iawn i gael Myrerid Hopwood ac Eirig Salisbury gytuno i ddarparu yn y maes hwnnw. Da ni wedi cynnal rhai eraill wedyn hefyd gyda Prifysgol Caerdydd ar gyfer mathemateg a Technocamps ar gyfer sgiliau digidol. Y prosiect gwyddoniaeth wedyn oedd yn ddysgu'r dysgwyr ond yn ddysgu proffesiynol i'r athro hefyd. 190 o ddosbarthiadau wedi ymuno gyda ni dros 4 wythnos ar gyfer ymholiad gwyddonol cam wrth gam. Pawb yn cymryd rhan yn y gwersi yna ar y cyd. Da ni'n cynnal gwasanaethau amserol yn ystod y flwyddyn hefyd. Yr un mwyaf poblogaidd da ni wedi gynnal hyd yma oedd ar gyfer diwrnod diogelwch ar y we, fel y gwelwch chi, 404 o ddosbarthiadau yn tiwnio fewn ar gyfer hwnnw. Ond fel dwi wedi dweud yn barod, da ni yma heddiw mwyn trafod ein prosiect ieithoedd rhyngwladol. Felly, fe gychwynon ni adeg yma llynedd yn haf 2024 drwy roi peilot mewn lle ar y cyd gyda'r Goethe Institute. 58 o ysgolion yn cymryd rhan, 76 o ddosbarthiadau o'r 58 ysgol hynny. Fe welwch chi'r gif na gyda'r map o Gymru ar ochr chwith y graffeg. Felly, sesiynau poblogaidd iawn, a mae'r poblogrwydd hynny wedi tyfu a thyfu, a fel y gwelwch chi, da ni wedi bod yn cynnal sesiynau peilot eto rwan y ddiweddar, gyda lleici haf ar gyfer Ffrangeg a Sbeineg, gyda dros 300 o ddosbarthiadau cyfnod allweddol 2 yn ymuno gyda ni ar gyfer y sesiynau hynny. Ddim bob tro yn fyw, da ni yn recordio sesiynau hefyd, felly os dyn nhw ddim yn ffitio fewn i amserlenni ysgolion unigol, maen nhw'n medru dal fyny wedyn yn ei amser ei hunain. Ond dwi ddim yn mynd i sôn ddim mwy am y tro, dwi'n mynd i adlu Louise wneud hynny, fel dwi'n dweud, mae Louise yn athrawes yn ysgol Nant y Groes. A dwi'n meddwl bod Louise yn mynd i rhoi cynnig ar siarad Cymraeg yn ei chyflwyniad bore yma, ydych Louise? Dwi'n siarad, ond dwi'n rioed i wneud cyflwyniad, felly fydd pawb yn gefnogol iawn, dwi'n siŵr, Louise, felly diolch yn fawr iawn i chi. Diolch yn fawr. Bore da, pawb. Morning, everybody. Good morning. Wel, mae Ysgol Nant y Groes wedi cael hwyl arbennig o dda hefo wersi Almaeneg yma. Felly, oedd yna 4 gwers dros 4 wythnos. Tua 40 munud yr un, so oedd nhw'n ffitio fewn yn briliant hefo amserlen ysgol ni. Ac mi oedden nhw'n perfectly pitched ar gyfer y plant yma. Oedd yr amserlen yn gwych, oedd yr activities yn gwych hefyd. Ac dwi'n meddwl bod lot o athrawon yn poeni am wneud bethau fel hyn. Os oes yna specialist yn yr ysgol Cynradd, falle fydd yna after school club, neu, ond mae'n hit and miss, dwi'n meddwl, i lot o ysgolion Cynradd. So be oedd yn briliant oedd yn cael ei arwain gan ysgol a'r Goethe Institute, dim angen profiad o gwbl neu arbenigedd ieithyddol, diolch beth. Oedd o'n gwych, dweud y gwir. So, be oedden ni'n neud? Oedden ni'n canu, be oedd y can? Dwi wedi anghofio'r can. Helo. Felix. Canu am Felix a Franzi. Bob amser i dechrau gwersi. Wedyn, y plant yn sgwrsio, cael ei arwain gan Mr Davies yn trio sgwrsio hefo'r arbenigwyr hefyd. Wel, dwi'n mynd dweud bod Mr Davies ddim yn arbenigwyr, ond efo pawb arall. Wedyn, quiz Cahoots, oedd y quiz Cahoots yn poblogaidd ofnadwy, plant yn hoffi'r quiz Cahoots yma. A wedyn canu hwyl fawr ar y diwedd. A ers i ni wneud Almaeneg, fyddai'n deud mewn munud, mae blynyddoedd 4 a 5 di'n dechrau wneud Ffrangeg a Sbeineg hefyd. A mae'r gwersi yn gweithio'n briliant i blwyddyn 6 ac i'r plant iau hefyd, so spot on, sy'n ni'n dweud. Ac ar ôl bob un wers, mae yna PDF briliant i athrawon efo QR codes yma, just mor hawdd i just printio, rhoi ar y wal, display, Almaeneg, ieithoedd, be bynnag, mynd ar y wal, mae'r plant medru defnyddio'r iPads i clicio
ac ymarfer, bob peth yn yr un lle. Padlet, so oedd o'n saff ac yn hawdd i rhannu be oedd y plant di wneud a rhannu lluniau neu fideos gwych. So, ac dyna fo ar y llun. So, un wythnos oedd plant ysgol Nant y Groes yn cael feature ar y ddechrau. So, oedd o'n gyffrous iawn i ni gyd. A dyma ni, quiz, dwi'n meddwl bod yna quiz Cahoot i pawb ar y ddiwedd. So, this was a really popular part of the lesson, wasn't it, you guys? Chwarae quiz Cahoot. A nath Maisie fan hyn ennill y quiz Cahoot a draws Cymru gyd, dwi'n meddwl. So, nath Maisie ennill. Da iawn, Maisie. Ac oedd y enwau ar Cahoot yn ddoniol iawn. Yeah. Can you remember what your Cahoot name was, Maisie? Fatha tired penguin neu bethau fel yna. Da iawn. Okay, so, na ni. So, be di'r effaith i fod ar ysgol ni? Wel, fel ni debyniad bob disgybl blwyddyn 6, sesiynau ieithoedd tramor modern, na fasa nhw ddim wedi cael y gwersi yna heblaw am bod ni wedi ymuno hefo'r ysgol. Ac oedd pan ath rai o'r plant i ysgol Eirias, Taster Days a Transition, oedden nhw'n gallu dweud, da ni wedi gwneud dipyn bach o Almaeneg, cos maen nhw'n gwneud Almaeneg yn ysgol Eirias, so mae'n pathway fewn i ieithoedd eraill a diddordeb wneud hefyd. Fel dwi wedi dweud o blaen, dwi'n meddwl bod o'n digwydd rwan. Mae plant blwyddyn 4 a 5 i gyd yn cymryd rhan yn y gwersi Ffrangeg a Sbaeneg. Ac eto, sa hyn ddim wedi digwydd heb esgol. Na chi. So, 3 grŵp blynyddoedd ysgol yn cael mynediad at wersi iaith o safon, a dyna beth sy'n bwysig, sy'n hawdd i athrawon, unrhyw un yn yr ysgol. Da ni wedi cael athrawon yn wneud y gwersi hefo, da ni wedi cael TAs yn wneud, mae'n hawdd i pawb yn yr ysgol. Ac mae o'n ffordd ffeithiol iawn o gyflwyno gwersi iaith. A dwi'n meddwl, dyna be nathon ni anfon at esgol trwy'r Padlet, blwyddyn 6, ysgol Nant y Groes, yn canu Unai Helo neu Hwyl Fawr i Franzi a Felix. Dyma fo. Choose Felix, choose Franzi, choose Glenda, and Venus in this vault. That's fun, super! Ar mute, na fo. Felly, dwi'n meddwl bod Leo a Maisie yn mynd i ddod ato ni rwan mwyn cyflwyno tamed o sgwrs, a tra bod chi'n dod ato ni falle chi'ch dau, na i egluro chydig bach mwy. Felly, yn ystod y sesiwn yma, oedd gennym ni athrawes o'r Goethe Institute, fel dwi'n dweud, yn fy addysgu i ar y sgrin. A'r syniad tu ôl i hynny oedd bod ni'n modelu'r patrymau iaith mwy nag unwaith. Hynny yw, wrth i fi ailadrodd oedd y dosbarth falle'n clywed y patrymau hynny dwywaith dair cyn iddyn nhw roi cynnig arni. Fyswn ni byth wedi gwirfoddoli wneud hynny cyn darganfod os yna gannoedd o athrawon o ddosbarthiadau yn gwylio fi'n wneud ffwl o'n hun yn wythnosol, ond dyna ni, dyna di'r sefyllfa erbyn hyn. Davies yn seren, really. Pan ydw i dweud, a Mr Davies will be, Mr Davies! Wow. Danke. Danke, Frau Hutchinson. Diolch yn fawr iawn. Thank you very much. Ond ydych chi'ch dau'n hapus i gyflwyno chydig bach o iaith i ni? Na chi te? Na i gamu'r ochr. Hallo, guten Morgen. Ich bin Leo und das ist Maisie. Guten Morgen, Freunde. Wie geht's, Maisie?
Es geht mir gut, danke. Sehr gut. Was ist das? Das ist eine Postkarte von meinen Freunden in Deutschland. Sag, das ist Barren so. Schau, ein roter, blauer und kleiner Papagei. Wunderbar. Tschüss, Leo. Bis bald, Maisie. Diolch yn fawr iawn i chi. Something to do with seeing a parrot in a zoo? Yeah, there we are, see, I can follow. Diolch yn fawr iawn. Gwch chi fynd nôl i stol awr wedyn, thank you very much. Diolch. Na'r postcard o Berlin Zoo. Ie. Doedd ddim angen y props, dwi wedi egluro, Frau Hutchinson. Felly, fysai ddim yn sesiwn e-sgol gynradd heb chydig bach o Cahoot. Felly, os oes gennych chi ddyfeisiau clyfar wrth law, da ni yn mynd i gael cystadleuaeth fach rwan, mwyn dangos i chi'r math o beth oedd yn cael ei gyflwyno yn ystod yr elfen hynny. Felly, nhw'n ni rannu sgrin yn fan hyn. Gobeithio bod chi'n gallu gweld. Mi ddeitho rwan. Yndi. Ni roi chydig bach o gerddoriaeth arno fo, falle. Felly, os newch chi ymuno drwy'r cod fydd yn ymddangos, na fo, ni roi'r gerddoriaeth lawr chydig bach. Unai drwy fynd i www.cahoot.it a wedyn defnyddio'r cod rhifau yma 920046 neu fedrwch chi sganio'r cod QR. Felly nhw'n ni roi munud bach i chi wneud hynny. A mae gennym ni wobre hefyd ar gyfer y sgorau gorau. O'n i'n disgwyl chydig bach o fanna, ond dyna ni, ta waith, diolch bwys. Dwi'n gobeithio fydd na rai ar ôl ar gyfer Leo a Maisie, felly byddwch yn garedig os gwelwch y dda yn y lleidfa. Nw'n ni roi munud bach i chi mwyn ymuno. Leo and Maisie, have you got a nickname for us to track? The Glowing Pelican, yeah? Okay, I'll be keeping an eye for the Glowing Pelican, te. Pawb yn hapus i ni ddechrau? Yeah, da ni barod i fynd? O, nhw'n ni aros ymiliad. Mae rai ni gyfaddau, mae gan Leo a Maisie chydig bach o fantes, maen nhw wedi gweld y cwestiynau a'r atebion yma ar blaen hefyd. Iawn te. Nawn ni gychwyn arni. Os da chi heb ymuno, bydd y cod ar gael ar waelod y sgrin yn ystod y quiz i gyd. Ond dwi'n meddwl bydd angen i ni symud ymlaen rwan, felly ffwrdd a ni. Iawn te, 6 cwestiwn i gyd, 10 eiliad ar gyfer pob cwestiwn. Beth mae halo yn ei olygu? What does halo mean? O, da iawn, dim un ateb anghywir. Oce, falle bod hwnna'n eitha amlwg. Nw'n ni symud ymlaen at yr un nesaf. Da iawn, Glowing Pelican. Top of the leaderboard at the moment. Cwestiwn 2. Beth mae Guten Morgen yn ei olygu? What does Guten Morgen mean? Dych chi'n clywed fanna hefyd Cahoot yn modelu'r iaith o gwmpas y stafell. Ond ai bore da neu prynhawn da ydy'r ateb. Oh, perffaith hyd yn hyn. Can we keep this up as a room, I wonder? Oh, pwy di'r kind macaw? Oh, come on, don't be nasty now. Cwestiwn 3. Beth mae Gute Nacht yn ei olygu? What does Gute Nacht mean? Gute Nacht. Nos da. Neu da iawn. Gadewch chi ni weld. Rwy'n wedi cael yr un yn anghywir. Na i ddim gofyn wrthych chi sefyll fyny. A mae'r cain macaw dal ar y brig. Come on, Glowing Pelican, you're slipping. Cwestiwn 4. Banner pa wlad yw hon? Which country's banner is this? Iwerddon, yr Alban, Gwlad Ria neu Deutschland? Un ateb anghywir fanna hefyd. Diar mi. Ond da iawn, pawb sydd wedi ateb Deutschland. Blue Camel, mae Glowing Pelican yn symud i'r cyfeiriad cywir da iawn. 2 gwestiwn ar ôl. Cwestiwn 5. Danke. Be mae hynny'n olygu yn Almaeneg, yn Gymraeg a Saesneg iddyn nhw? Diolch, neu mae'n mynd yn iawn. It's going okay. Pawb yn gwybod be mae danke yn feddwl, da iawn chi. Reit te, 1 cwestiwn ar ôl, a mae'r un ola yn aml ddewis. Mae rhaid chi ddewis mwy nag 1 ateb cywir. Dwi'n meddwl mae 2 ateb cywir sydd ar gyfer yr un nesaf. Felly cliciwch y 2 opsiwn cywir,
cyn gwasgu submit. Pa ddau sy'n ffyrdd o ddweud hwyl fawr? Tschüss, Guten Morgen, Guten Tag, ac Auf Wiedersehen ydy'r opsiynau. Dau ateb cywir tro yma. The glowing pelican looked quite confident over there to me. One of them's dancing. Right, gadewch i ni weld pwy ddoth i'r brig. Yn y drydydd safle, Blue Camel. Dach eisiau codi? Na, nhw'n ni'n gofyn wrth chi godi. Yn ail, mae'r glowing pelican. Oh! A pwy sy'n dod i'r brig? Kind McCo. Come on now. Felly, gan bod gennym ni enillydd, maybe Leo, you'll do me the honour. Do you want to go and take that to the winner, please? It was supposed to be for you, but never mind. I'm only joking. I've got one for Leo and Maisie here as well. Felly, I'll leave these here for you. Diolch yn fawr iawn, Maisie. Do you want to come and get that? Diolch yn fawr iawn. Ac i Leo. Dwi'n meddwl bod nhw'n hyd un rownd arall o gymrydwyaeth. A newn ni gloi yn fanna efo cwpl o fideos eto. Mae gennym ni prosiectau o'n i'n cyfeirio atyn nhw gynnes, sef y cwiz amser air a'r prosiect gwyddoniaeth. Cwpl o fideos hyrwyddo i chi ddangos rwan mwyn cloi. Helo, a croeso, a diolch eto am ymuno ni heddi. Mae hi'n hyfryd i weld gymaint o blant o ysgolion ar draws Cymru gyfan. The actual experiment is we're going to take 6 coins, all of a similar dirtiness, and we're going to submerge them. So we're going to put out the cups first, so if you girls want to do that, merched, chi eisiau rhoi'r cwpanau allan fel yn y diagram. 3, 2, 1. Dyna ni. These coins need to be left in there for 10 minutes. Welcome back, croeso nôl. We hope you have had just as much fun as we had here, and we are ready to show you our results. So, over to Rhi. Mae'r merched wedi bod yn gweithio'n galed a maen nhw wedi trefnu'r darnau o arian yn ôl pa mor sgleiniog i nhw. We believe that washing up liquids will be the best at cleaning coins. A huge thank you to St Mary's Catholic Primary School for their predictions there. A wedyn ni'n mynd draw nawr i ysgol chwilog ym Mhen Llŷn. Dwi'n rhagfynegu mae'r sos coch fydd y gorau yn lanhau'r darn arian. Rwydd mae ganddo halan, siwgr a finag yn dod. What do you think? What are your ideas on what we could use in order to protect those coins? The best piggy bank, if you like. That's what we're looking for, right, Rhi? Glenda, ni eisiau chi ddilynio Cwestiwn a fydd yn cadw'ch darnau arian yn sgleiniog. 3, 2, 1. And we really look forward to seeing you next time. Hwyl fawr! Da iawn, hwyl fawr! We've had a brilliant day in the National Library today, showing Ysgol Pen Tip and Ysgol T Croes around the library, showing the different types of collections that we have and the ways in which we look after them. Plant wedi bod yn gynhyrfus iawn yn chwarae'r gemau sydd yn adeiladu ar y wybodaeth maen nhw'n cael ar y teithiau o gwmpas y llyfrgell gyda ni, gyda staff y llyfrgell. The children have thoroughly enjoyed the experience from beginning to end, and we cannot thank you enough. It's a really fun way for the children to retain the information that they've learned on the walk around. So yeah, it's been really exciting for them. Mae wedi bod yn braf iawn cydweithio efo tîm Llyfrgell Genedlaethol Cymru ar y cwiz amser air a croesawu ysgolion Pen Tip a T Croes yma heddiw mwyn cystadlu yn y rownd derfynol pencampwyr y pencampwyr fel petai. Roedd pawb yn ymddiddori yn ystod y teithiau addysgiadol bore yma gyda tîm y llyfrgell.
a wedyn fi o'n i fel tîm staff e-sgol yn cynnal cwisiau digidol ar ffurf gwirionediron mwyn annog nhw i fod yn gystadleuol a cofio'r hyn a ddysgon nhw'n ystod o bore. Diwrnod arbennig a diolch o fawr iawn i bawb ac ymrodd rhan. Da ni'n edrych ymlaen i gydweithio fo tîm y Llyfrgell Genedlaethol eto flwyddyn nesaf. Yn e-ysgol, credwr yn gryf bod gan bob dysgwr yr hawl i gwricwlwm cyfoethog, waith ble maen nhw'n byw. Ond nid pob ysgol sy'n gallu darparu'r holl gyrsiau hynny am yr dysgwyr am ei hastudio. Dyma ein rôl ni. Dychmygwch ddosbarth ble gall ddysgwyr o wahanol ysgolion gysylltu'n rhwydd gydag athrawon profiadol trwy lwyfan digidol. Dosbarth ble mae'r gwersi'n bersonol ac yn afeilgar. Mae'r plethu'r traddodiadol a rhithiol yn ein galluogi ni i uno'r dysgwyr ar gyfer sesiynau wyneb yn wyneb, i atgyfnerthu'r dysgu ymhellach a chaniatáu darpariaeth aml gyfrwng. Ein nod yw meithrin cydweithio rhwng ysgolion, pontio bylched daearyddol a sicrhau cyfleoedd dysgu ar sail tegwch i bawb. Yn e-ysgol, credwn y dylai dysgwyr gael ei diffinio gan ei hangerdd dros ddysgu, nid ble maen nhw. Dyna pam rydym yn gweithio'n agos gydag ysgolion ac awdurdodau lleol i ehangu posibiliadau cwricwlaidd gan gyfoethogi'r profiad addysgol. E-ysgol, equity mewn addysg trwy dechnoleg. Mae'n dda iawn gweld ar map yma nifer o ysgolion draws Cymru sydd yn cydweithio hefo e-ysgol. A mi welwch chi fanna niferoedd yn y flwyddyn sydd yn dod i ben wan. A mae'n dda iawn gweld bod yna ddipyn o gynnydd yn digwydd yn y flwyddyn addysgol newydd sy'n cychwyn mis Medi. Nifer uwch o ysgolion, cyrsia a dros 1000 o ddisgyblion ar draws Cymru yn cydweithio fo'i gilydd ac yn cydweithio hefo ysgolion. Da ni'n parhau i gefnogi partneriaethau sy'n bodoli eisoes, ond hefyd da ni'n datblygu cydweithio hefo partneriaethau gyda awdurdodau addysg draws Cymru, sef yn Pen y Bont, Gwynedd a Môn. Wrth gydweithio gyda awdurdodau, mae neges yn glir i ysgolion lle mae angen i rannu cyrsia ac adnoddau. O ran e-ysgol, da ni'n cefnogi a hyfforddi athrawon fel bod nhw'n barod i addysgu rhai gwersi rhithiol a bydd Stephen yn nghydweithiwr i'n sôn am hyn yn fwy yn y man. Ond beth sy'n ei licio wneud yn gyntaf, gan bod e-ysgol wedi bod yn cydweithio hefo Gwynedd a Môn, mae Elfed Morris yn fan hyn, sydd yn gydlynydd consortiwm addysg ôl 16 Gwynedd a Môn, yn mynd i sôn am y datblygiadau wrth gydweithio hefo e-ysgol. Diolch yn fawr. Glenda, a diolch yn gwahoddiad i ddod yma i ddiw, jyst i gael gair bach efo chi. Jyst i roed yng nghefndir i, yn gyntaf, cyn di'r prwydthrathro o ysgol Uwchradd yn Ynys Môn, o'n waith i gynt, efo'r gweithio ar amser ochr cricilaidd, asesu, a ddarna amser lenni ac yn y blaen. Ac o'n i'n ges i sgondio wedyn i weithio efo grŵp laddill o Mennau, gan hyrwyddo i cyrsia partneriaethau nhw 14-16 a wedyn ôl 16 efo'r ysgolion. Ac y fras, gathon ni sefydlu consortiwm ôl 16, sef yr consortiwm addysg ôl 16 Gwynedd ac Ynys Môn. Ac y rheswm gath hwnna i sefydlu, dwi'n sôn am hen hanes go iawn wan, 20 mlynedd yn ôl. Oedd yna arolwg estyn ar hyd y corridor Fennau, a arolwg estyn ar addysg ôl 16 ar hyd y corridor Fennau. Ac ddath allan yn ddamiol. Oedd yna cystadleuaeth ffyrnig rhwng ysgolion a rhwng y coleg addysg bellach, oedd yn darparu yr ochr gened y lefel A, a'r
ysgolion. Doedd na ddim cydweithio rhwngthyn nhw, i fod yn onest, oedd y perthynas yn toxic. A ddath hynna allan yn hollol ddamiol. Wedyn, be oedd yn dod yn amlwg, o gynnon ni Mr Leighton Andrews, i rei pobl sy'n cofio Mr Leighton Andrews, oedd y gweinidog addysg, ac oedd Mr Leighton Andrews ddim yn hollti blew nag oedd o'n deiti fel oedd hi. Ac y bygythiad ddath, yn chi tŷ mewn trefn, neu nawn ni roed eich tŷ mewn trefn i chi. A byddwch chi'n ysgolion yn colli chwech o dosbarth, bydd na colega chwech o dosbarth, a dyna hi. So oedd hi'n banics. Nathon ni ymgynghori, a be ddath allan oedd, o pawb yn cytun bod na drefn ffurfiol cydweithio strategol o edrych ar y ddarpariaeth a draws ysgolion a draws y colega yn ôl 16. Ac y rheswm beth arall oedd yn gyrru hwnna oedd newid yn y demograffig yn Ynys Môn a gogledd orllewin Cymru. Mae'r nifer o bobl ifanc yn anffodus yn gostwn. Mae oedran cyfartalaidd yn cynyddu, pobl yn symud i fewn o'r tu allan i ymddeol ac yn y blaen. Ac enghraifft o hynna oedd yn ysgol lle o'n i'n ddirpru, ysgol Thomas Jones yn Amlwch. A mae Mr Osion Hughes yn eistedd ar y cefn a fan'na efo llais ni yn gyn pennau technoleg gwybodaeth ni wedi gweithio efo'n gilydd yn yr ysgol. Pan nes i gychwyn yn 97, fatha pennaeth gwyddoniad y pennaeth cemeg, o'na yn agos i 900, 900 a hanner o blant yn yr ysgol na. Rwan, mae yna 500. Mae'r newid yna wedi bod yn drawiadol yn lot ar ardaloedd. Be mae hynna'n olygu bod yr ysgolion wedi bod yn llai yn ei maint a methu cynnig yr ystod o gyrsia lefel A ôl 16 oedd nhw'n gallu. Oherwydd, os petai nhw'n gwneud, sgynnon nhw mond, enghraifft, cer, fysa 1 neu 2 yn bob ysgol. Ieithoedd modern, 1 yn ysgol eisiau gwneud Ffrangeg, 2 mewn ysgol arall. So, dydy o yn ariannol ddim yn hyfyw i'r ysgolion. Yn enwedig efo'u cyllid nhw'n cael ei dorri nôl efo'i niferoedd nhw'n gostwng. So felly, oedd na dewis. Mwyn i bob ysgol gallu cynnig yr ehangder yna o dewis pyncio o 16, ac i ryw raddau cadw i plant bod y plant ddim yn botio fo'i traed, ac yn naturiol bod yr ysgolion llai yn, be maen nhw'n deud, withering on the vine, fel nhw'n deud yn Saesneg, ac yn colli chwech dosbarth yn naturiol. Oedd yna benderfyniad strategol wedyn trwy'r consortiwm ôl 16, ac y consortiwm ôl 16 ydy'r Awdurdod Addysg Môn, Awdurdod Addysg Gwynedd a grŵp Llanrillomennau. Ac yr ysgolion, mae yna 4 partner ysgolion efo ddarpariaeth ôl 16. A'r penderfyniad strategol oedd yna oedd i gynnal a cynorthwyo'r ysgolion bach efo'i ddarpariaeth ôl 16. So felly, oedd rhaid gweithio fe'i gilydd ac canoli cyrsia, fel dwi wedi'r enwi rhai ieithoedd modern, cerdd, hyd yn oed deiryddiaeth di mynd yn bwnc lleiafrifol wan, pethau sa rhywun byth yn meddwl, addysg grefyddol. Mae'r newid yna, dwi wedi gweld o mewn 20 mlynedd o be mae bobl ifanc isio, ac yn dewis yn ôl 16 di newid. Ac, natur pobl ifanc yn newid, a'i deheuadau nhw, a be mae'r brifysgolion angen fatha pynciau i fynd ymlaen i addysg uwch. Felly, a fel dyn ni'n dweud, dyna'r flaeno'r eitha, da chi'n gweld yma lleihau y cystadleuaeth yma, ac gallu cynnal ehangder lefel uchor o greiddiad hefyd, tydalen nesaf, wrth weld. Ac, hefyd, fel dyn ni'n gweld yr un ola yna, wneud yn siŵr oedden ni'n cefnogi'r iaith Gymraeg. Ac oedd gwneud cyrsiau'n bartneraethol, oedden ni'n gallu sicrhau bod y gwrs ar gael yn ddwyieithog. Sicrhau hefyd betai plentyn yn dymuno wneud o trwy gyfrwng Gymraeg fos ar gallu yna iddyn nhw. Wedyn, sut oedden ni'n mynd i wneud hynna? Hwn ydi strwythyr wedyn. Sori, mae yn Saesneg y slaid nesaf. Okay? So, pan wneud Glenda fflipio y slaid nesaf, wneud y bobl weld o'n Saesneg. Mae yna bwrdd arweiniol y consortiwm, sef yr deilydd portfolio, yr cynghorwyr, yr peneithiad addysg, Chief Exec Llanrillomennau, y cadeirydd Llywodraethwyr Llanrillomennau, nhw di'r arweinwyr sy'n rhoi'r agwedd strategol rhanbarthol na
A da ni'n sôn yn rhanbarthol mwy neu lai gogledd orllewin Cymru i ni. Ac yn y canol, mae gennym ni grŵp wedyn sy'n neud y penderfyniadau chydig bach mwy operational, sef penaethiaid, yr coleg penaethiaid, cynrychiolaeth y penaethiaid Uwchradd, swyddogion addysg o'r ddau awdurdod addysg. A wedyn i'r ddau ochr mae gennym ni yr grwpiau penaethiaid Uwchradd, ac o danu nhw mae'r grwpiau dirprion a penaethiaid cynorthwyol cwricwlwm. Heini di'r pobl sydd wir yn gwneud y glo man operational. O pryd mae'r gwersi ymlaen, pwy sy'n cynnig be, ac yn gwahodd ceisiadau. Da ni'n mynd drwy broses hefyd ymlynyddol. Os di ysgol yn ffeindio, neu coleg, bod nhw yn methu cynnal darpariaeth, mae yna gwahoddiad wedyn yn mynd allan yn swyddogol, fatha mynd trwy tender, caffael, lle da ni'n gwahodd darparwyr i roi cais i fewn i ddarparu. Ac fel arfer, 99% o'r adegau, mae ysgolion a colegau digon call dydi. Fatha pennaeth mewn ysgol, sy'n ni'n cynnig cwrs sydd ddim yn perfformio'n dda yn ysgol i fod yn gwrs partneraethol lle mae yna, yn y ffenast shop front nasa. Mae rhywun yn cadw'r dilla budur allan chydig bach yn y gefn, lle mae angen sortio pethau a gwella ansawdd rei gyrsia. A mae bob sefydliad yr fath. Ac dyna ddath yn amlwg. A be nathon ni penderfynu yn flynyddol wedyn, da ni'n canfod y droddiad Alps. A dyn ni'n bydd pobl sydd yn y sector uwchradd yn gwybod beth i Alps. Mae o'n mesur o gynnydd disgybl yn erbyn i perfformiad sgai nhw, cynnydd ôl 16. A wedyn mae'n arancio cyrsia ac ysgolion a colega. Da ni'n cyhoeddi i'r penaethiaid y droddiad, y consortiwm, lle mae'r colega a lle mae'r ysgolion i gyd yn hwnna. A oedd hwnna yn game changer. Nath o dorri lawr y rhwystra wedyn, cos o bob pennaeth yn gweld, wel, dydy'r coleg yn mynd ffantastig, mae gynnu nhw broblemau efo'u cyrsia, mae ysgol fi efo broblemau efo amball i gwrs, a mae'n ysgol arall am yna drws nesaf, mae gynnu nhw broblemau amball i gwrs. Ond, beth arall oedd o'n dangos, oedd y rhagoriaeth ar draws yr ardal. So, os oedd yna bennaeth, dydag cemeg, o gen i broblem efo cemeg yn yn ysgol i, dwi'n edrych ar yr adroddiad lle mae'r rhagoriaeth yn yr ardal yn lefel A cemeg. Dwi'n codi ffôn wedyn efo'r pennaeth a dweud, reit, fedrwch chi helpu ni, be mae'ch athro yn athrawes pennaeth cemeg chi wneud yn rhagolol, fedrwch chi rannu amser, rannu arfer dda, fedrwch chi'n aelod o staff ni dod ata chi. So, dim just gweld bai oedd o'n ffordd o gwella ansawdd. Ac hefyd torri rhwystra mae'r awr rhwng sefydliadau. Felly, ni flipper yn Saesneg, jyst ti wedi gwneud hynna do. Oce. Reit. Dwi wedi mynd, dyna di'r strwythyr dwi wedi sôn amdan. Oce. Wan, sut dyn ni'n mynd i wneud hwn yn operational? Amserlen ar y cyd. So, bob chweched dosbarth a bob darparwr ôl 16 ymrwymo i amserlennu blocia bora a prawn. Dim ond am y cyrsia partneriaeth. So, os oedd yn cynnig lefel A cemeg, fatha cwrs partneriaeth i 3 neu 4 ysgol arall, fyswn ni'n ymrwymo i roed o mewn opsiwn 4, sef peth cyntaf bore dydd Llun a peth dwytha prawn dydd Iau, mewn 2 floc. Petai na 5 wers, a mae yna rhai ysgolion a 6 wers o rhai ysgolion sy'n aslotio nhw fewn yn y canol yma. Rwan, be mae hynna'n olygu? A be mae'n olygu bod plant yn gorau teithio dydyn. Maen nhw'n gorau teithio o'n ysgol i, o ysgolion chi i ysgol fi yn neud lefel A cemeg. Beth cyntaf bore dydd Llun, maen nhw'n teithio i ac o ysgol fi, a prawn dydd Iau i ac o ysgol fi yn neud cemeg. So mae yna gosta cludiant yma na does, a mae yna amser cludiant. Ac yr unig peth fedra i ddeud ydy, ers cyn Covid, o'n na teithio taxi oedd yn costio i ysgolion i'w 30 pint, maen nhw'n agosach wan i 60 a 70 pint. Mewn 5 mlynedd mae costa cludiant wedi ffrwydro. Wel, da ni'n gwybod, mae'n bob peth dydi, os da ni'n cymaru nôl y prisiau 2019. Rwan, broblem sgynnon ni, mae hwnna'n dechrau mynd yn unsustainable. Da ni'n methu cynnal hwnna tymor hir. A dyma lle mae e-ysgol wedi gallu bod o gymorth mawr. Lle da ni'n gweithio wan ar dechrau newid yr agwedd
ac roed y cwch yn y dŵr efo cyfuniad hybrid. Yr delwedd da ni'n anelu at ydy dyda hanner tymor mis Hydref bod bob yn ail wers yn hybrid. Bod na, dyda'r gwersi borod y llun na, mae hwnna'n wynab y wynab a'r un prawn dydd iau yn hybrid. Yeah? So mae yna atebolrwydd wedyn, does. Mae'r athro neu athrawes yn gweld y plentyn a'r plant o wers nesaf a gweld nhw o bell yn y wers sy'n newydd bod. So mae hwnna yn rhoi gysur i athrawon. Os di Johnny Jones yn mynd i troi fyny, neu mae gamera fod wedi troi i ffwr, mae Johnny Jones yn y stafell dosbarth na efo Mr Morris o wers dwytha a dweud, ei, beth ydych chi'n gwneud wers dwytha? Ydych chi yna? Gweld y nodiadau di. So mae yna, dwi'n mwyn dipyn bach o cadw bus ar blant, o wybod sut mae plant yn ei arddegau. Rhai chi sydd wedi bod efo plant yn ei arddegau, da chi'n gwybod sef o beth ydyn nhw. Ond, ia, na fo. Ond, ia, wedyn mae hwnna wedi bod o narf i ni. A mae cymorth Glenda yn mynd i fewn i ysgolion ac yn gallu torri'r rhwystra yma lawr o pobl sydd wedi bod yn dysgu'n wych o bell yn ystod Covid, sydd wedi cael amnesia mwyaf anhygoel am y dillad dysgu o bell, a rwan yn gwrthwynebu dysgu o bell. Yeah? Ac y torri'r rhwystra yma lawr eto o canmod y pobl sydd yr athrawon yn ysgolion ac yn y colega sy'n bodlon arwain yna fo ac sy'n mynd i ella torri'r rhwystra fewn i'r sefydliad, lle mae y Doubting Thomases yn y stafell athrawon yn gallu gofyn i Mr Morris, o sut dath o wers rhithiol na? O, ffain, oedd yn iawn. Oedd y plant i gyd ar y sgrin ac oedd rei fi yn y dosbarth a dwi'n weld nhw wers nesaf beth bynnag. O, oce. Dria fo, iawn, illa nai. So, ac mae yna diwydiau Cymraeg, does, lle gorau i dechrau wrth y traed, de. A dyna beth da ni'n neud yna, Glenda. Y penderfyniad strategol sydd wedi cael ei wneud wan, a mae hwn yn cael ei gefnogi gan yn arweinwyr ni, y penaethiaid, y sefydliadau, ydy cychwyn yn mis Medi wan yn y blwyddyn addysgol newydd. Mae yna wythnos o wersi rhithiol bob hanner tymor i ddechrau. Gan symud y bel a gael agweddau pobl i newid a pidio gweld. A hefyd dwi'n meddwl yna gysylltu dysgu o bell efo Covid ydy. A'r profiadau dim mor bleserus gafodd lot o bobl yn Covid. So, felly, dyna beth da ni'n neud, ac dyna ni'n hynod o ddiolchgar i Glenda ac i Llifon a'r bobl yma yn e-sgol sydd wedi bod yn gefnogol iawn i ni. Ac, ond, fel da ni'n fel da ni'n garganfod, da ni'n mynd i troi meddyliau pawb dros nos ac gwaith o ddatblygu, perswadio ac i bobl gweld y defnydd yma. A'r ffordd dwi'n bregethu bobl ydy, mae o'n gwella sgiliau dysgu o bell i bobl ifanc, a unwaith hwnnw'n mynd i addysg uwch, mae lot o'i darlithoedd nhw a'i addysg nhw'n addysg uwch yn mod o bell. Ail beth, gwella'u sgiliau nhw ar gyfer cyfylygo dywiaeth i fynd i'r byd gwaith, oherwydd mae gen i fab sy'n gweithio yn y busnes gorsafau bŵar ac yn y blaen, prin iawn bod o'n ei swyddfa. Unwaith y mis ella bydd yn y swyddfa. Mae bob peth yn cael ei wneud rhithiol, o bell, rhwngwladol y rhithiol. So mae rhaid gael sgiliau yma i'r pobl ifanc fel bod nhw'n gallu ymdopi yn y byd gwaith sydd wedi newid. Ac yn peth arall ydy lleihau oil troed carbon o rhoi plant mewn taxis a siwntio nhw o gwmpas Gwynedd ac Ynys Môn. Ac ar amser mae'r plant yn eistedd yn y taxis. Mae o'n amser farwol dydi, mae'n dead time, felly nhw'n wneud yn byd arall. Felly dyna di'r holl ffactorau da ni'n gwthio ac yn symud pethau ymlaen wan efo dysgu rhithiol, dysgu o bell. Dim yn gyfan gwbl, ond y trefniant hybrid. Oce, sori. Dwi wedi bod wrthi'n treithi fan hyn. Sori. Diolch, Elfed. Fel oeddech chi'n sôn am y gefnogaeth i athrawon, mae Stephen am fynd i fwy o fanyldra y math o gefnogaeth da ni roi i athrawon i wneud yn siŵr bod pob yn gyffyrddus
ac yn barod i ddysgu ar-lein. Ie. Diolch yn fawr. Ie, diolch yn fawr Elfed, a diolch Glenda am hwnna. A fi'n credu, yn personol, dwi wedi bod yn gweithio gyda e-sgol nawr ers 2020. A dechrau yn y man cyntaf yn Powys ac yn Ceredigion, lle oedd nifer fach o gyrsiau'n cael ei rannu rhwng ysgolion. A fel nath Elfed sôn, oedd y disgyblion yn cael eu cludo un ysgol i'r llall, gwastraffu amser, felly mae'r model dysgu hybrid yn gweithio i helpu disgyblion i aros yn eu ysgol nhw, a hefyd cael y cefnogaeth yn yr ysgol hefyd pan oedd yn dod i hwnna. A wrth i flynyddoedd pasio, mae'r nifer o ysgolion, cyrsiau a disgyblion i ni yn cefnogi wedi cynyddu. A fel mae'n Elfed a mae Glenda wedi sôn, mae'r elfen dysgu proffesiynol wedi bod yn hynod o bwysig mwyn sicrhau bod yr athrawon, ysgolion a hefyd y disgyblion hefyd yn cael y cyfle i fod yn cyfyrddus, yn hapus gyda ffordd o ddysgu. A dyna beth dwi'n mynd trwyddo nawr yn gyflym yw yr ochr dysgu proffesiynol. A mae'r dysgu proffesiynol wedi cael ei deillio rhwng 3 elfen. So pan mae ni'n cefnogi ysgolion, ni'n edrych ar y 3 lefel yma, 3 elfen. Sef y dysgu cydamserol o bech, sef yr dysgu ar-lein. Sut mae'r athrawon yn defnyddio Microsoft Teams a Google Classroom i ddarparu gwersi ar-lein. Edrych ar yr strategaethau addysgeg tu fewn Teams a Google Classroom. A sgiliau mae'r athrawon wedi datblygu yn ystod Covid, ond felly wedi anghofio, a mae angen felly atgynerthu a mynd trwy cwbl o bethau, mynd trwy rai o strategaethau ar yr ochr addysgeg ynglyn â hwnna. Yr ochr dysgu anghydamserol o bech, sef sut mae'r athrawon yn gallu rhoi cyfleoedd lle tu allan i'r dosbarth, lle maen nhw'n gallu cwblhau gwaith sydd yn atgynerthu gwaith maen nhw'n wneud yn y dosbarth digidol. So edrych ar y defnydd o Microsoft Forms i roed bach o blas o beth mae'r disgyblion yn wneud. Roed cyfleoedd flipped learning i'r disgyblion lle maen nhw'n paratoi ar gyfer y gwers maen nhw'n mynd i cael eu cynnal trwy Microsoft Teams neu Google Classroom. Ac wedyn, y trydydd elfen wedyn yw yr elfen sesiynau wyneb wrth wyneb. Ac yn personol, a fel tîm, ni yn annog ac ni yn sicrhau bod y rwydweithiau ni'n cydweithio efo, bod nhw pan maen nhw'n datblygu cyrsiau dysgu hybrid, bod elfennau a gwersi wyneb wrth wyneb yn digwydd. Y cyfleoedd i magu perthnasau, dod i nabod ei gilydd, achos weithiau, da chi felly 3 ysgol gyda disgyblion wahanol yn dod at ei gilydd, felly mae rhaid cael y cyfle i ddod i nabod yr disgyblion. Mae'r model dysgu hybrid yma yn newid o un awdurdod lleol i'r llall. So fel yn Gwynedd a Môn, mae sesiynau ar-lein, yr dysgu cydamserol o bech yn digwydd unwaith pob wythnos, pob hanner tymor. Yn Pen y Bont, so mae Pen y Bont ni wedi bod yn cefnogi dros y 12 blwyddyn academaidd yma. Maen nhw wedi yn edrych ar y tymor gyntaf, maen nhw'n mynd i wneud hollol wyneb wrth wyneb, ac wedyn ar ôl hanner tymor edrych mewn i cyfleoedd dysgu o bech, wedyn hirbech. Yn Powys, Ceredigion a Sir Fynwy, maen nhw yn trefnu sesiynau wyneb wrth wyneb pob hanner tymor. Felly mae fe yn wahanol yn bob awdr lleol. A ffres ni'n defnyddio yw one size doesn't fit all. So pan maen ni yn cefnogi gwahanol awdurdodau lleol, mae fe'n lan iddyn nhw beth maen nhw eisiau gwneud. Mae rai partneriaethau fel yn Gwynedd a Môn gyda gweithdrefnau sydd wedi bodoli am blynyddau maith. Dyn ni ddim yn mynd mewn yn gweud, reit, mae'r eich newid i popeth. Ni'n sgwrsio am yn trwyddo gweithdrefnau y sir a gweld sut gallwn nhw datblygu gweithdrefnau nhw wrth edrych ar yr ochr dysgu hybrid model. So ynglyn â'r dysgu proffesiynol, mae yna gwahanol elfennau gweithgareddau ni'n wneud gyda'r ysgolion. I ni yn cynnal gweithdai dysgu proffesiynol, lle ni'n cael
sesiwn mewn ysgol ac annog ac yn gwahodd athrawon i dod at ei gilydd. Ni yn cynnal gweithdai ar-lein, gweminarau, lle mae'r athrawon yn ymuno ar ôl ysgol neu gwylio y recordiadau. Ni yn hefyd yn mewn i'r ysgolion i gweithio gyda unigolion. So tymor yma, gwaith Glenda fyna yw mynd mewn i'r ysgolion, gweithio gyda athrawon i sicrhau bod nhw yn hapus gyda'r cynnwys, achos mae gwahanol athrawon, gwahanol pynciau gyda anghenion gwahanol. Felly mae'n bwysig bod y criw chwaraeon a'r criw gwyddoniaeth yn gwybod sut maen nhw'n gallu darparu dysgu gwahanol elfennau mewn yn ystod yn y sesiynau hirbech. A wedyn, mae gen ni banc o adnoddau, how-to fideos ar gael i athrawon, felly mae athrawon yn gallu dipo mewn i'r reina i jyst i atgynerthu rai ysgoliau, felly bod nhw wedi'n nghofio dros yr gwyliau'r haf, neu ers mae Covid wedi bwrw felly. So dyna'r y fath o sesiynau dysgu proffesiynol i ni'n cynnig i'r ysgolion. A jyst dyma'r enghraifft, mae gwefan dysgu proffesiynol gyda ni yn edrych ar sgiliau ar Microsoft Teams, Google Classroom. Nes i cynnal gweithdai ar defnydd o Class Notebook trwy Microsoft Teams. A nathon ni hybrid surgeries, lle sesiynau 20 munud, hanner awr ar-lein, lle oedd athrawon yn dod mewn y sesiwn i jyst mynd trwy gwahanol elfennau a sgiliau nhw datblygu ar gyfer y cwrs nhw wedyn. A wedyn, jyst enghraifft o sut mae'r dysgu proffesiynol wedi digwydd ar lefel dosbarth neu lefel awdur lleol yw, yn Sir Fynwy eleni, mae nhw wedi dechrau, so mis Medi blwyddyn diwetha, nath nhw dechrau eu siwrnau dysgu hybrid. Felly fel Sir, mae yna 4 ysgol Uwchradd. A o nifer o cyrsiau, ar risg o ddiflannu, achos niferoedd, fel mae Elfed wedi sôn. Ieithoedd, Sbaeneg, Cymraeg ail iaith, Computer Science, Economics, risg enfawr o diflannu. Felly nath nhw penderfynu yn mis Medi 2023 i edrych mewn i'r model dysgu hybrid. A nath yr swyddogion y Sir dod i Cynhadledd ni yn Llangynwyd, yr un gyntaf nath ni cynnal yn 2023. A nath nhw penderfynu pryd hynny, mae rhaid ni edrych ar ôl, mae rhaid ni arbed y pynciau yma. Felly, dros yr blwyddyn academaidd 2023-2024, nath nhw buddsoddi'r amser i cynnal sesiynau hyfforddi i'r athrawon. So, es i byw yn Aberteifi, teithio i Sir Fynwy pob hanner tymor i wneud sesiynau hyfforddi gyda'r athrawon. Nes i hefyd ymweld ar ysgolion, edrych ar yr ochr technegol, sicrhau bod pethau yn rhedeg yn llifyn yn yr ochr yna, a gweithio gyda'r athrawon. Nathon ni hefyd cynnal gweithdai ar-lein, eto wedi cael ei recordio os oedd dim amser dyn nhw i ymuno, a oedd nhw wedyn yn gwylio reina os oedd nhw ddim yn lle ymuno sesiynau. Felly, o pecyn o gefnogaeth ar gael i'r athrawon. A fi'n credu, mae hwnna yn hynod o bwysig bod ni'n rhoi y cyfleoedd i'r athrawon. So felly mae cwrsau dysgu hybrid wedi dechrau y blwyddyn academaidd yma, a maen nhw wedi bod yn llwyddiannus. Nath Llifon sôn yn gynharach bod Estyn wedi rhyddhau adroddiad thematig ar ieithoedd. Wel, nath Estyn mewn i Sir Fynwy i siarad gyda'r athrawon a y Sir amdano sut maen nhw yn darparu cyfleoedd ieithoedd yn ei uwchradd. A mae yna sylwad, mae yna section yn yr adroddiad yn sôn am sut mae hwnna wedi llwyddo bod y disgyblion yn Sir Fynwy yn ôl 16 gyda cyfleoedd i astudio Sbaeneg. So mae hwnna wedi bod yn hynod wedi bod yn llwyddiannus i ni. So, nathon ni, cyn y Cynhadledd hefyd, nes i recordio galwad teams gyda un o'r athrawon, jyst i ofyn iddi hi am profiad hi o'r cefnogaeth a sut mae'r sesiynau hi, athrawes economics yw i, so nath hi jyst sôn am profiad hi o'r cefnogaeth nath hi derbyn
gan e-sgol. So, gobeithio bod yn mynd i gweithio. What kind of professional learning or training have you received to prepare for delivering economics through this hybrid model? Well, we were really lucky because we've been planning potentially using e-sgol for a number of subjects. We started our professional learning the summer term previous to actually teaching in the September, and I think that was really helpful to give us all a little bit of an introduction, to meet the other teachers in the team and to meet yourself and anyone else who was involved in the organisation of this, meet with the teachers from the other schools was really important, both the senior leadership teams and the individual teaching staff, getting to know each other, thinking about how the courses were going to be split amongst different teachers depending on sort of specialisms, but also becoming familiar with the hardware and the software that we were going to be using to teach the subjects from that September onwards. In particular, setting up the whole system in terms of for myself, using the XP pen hardware, linking that to my laptop and just getting used to using that, which I found incredibly helpful in the teaching of economics. Being able to annotate graphs and PowerPoints has been really helpful. But also using the Teams again. Obviously we used Teams, as you said, in COVID, but this is using Teams in a different way, to deliver whole lessons, whole courses, and finding out about the different aspects of Teams, which I hadn't used before. Fi'n credu y neges oedd Nicla di sôn fyna yw, o'n nhw yn rhan o'r sgyrsiau o'r cychwyn. Nath nhw ddim dod i tymor yr haf, lle oedd wedi glanio ar desg nhw bod chi'n mynd i dysgu cwrs dysgu hybrid ym mis Medi. O'n nhw yn rhan o'r sgwrsiau o'r cychwyn. Fi'n cofio sesiwn gyntaf gyda'r athrawon yn siambr yn Ysg yn Sir Fynwy, a oedd lot oedd yr athrawon eitha sceptical dros y fath yma o ddysgu, ond wrth buddsoddi yr amser ni i cefnogi'r athrawon, mae'r cwrsau dysgu hybrid wedi bod yn hynod o lwyddiannus. Mae'r fideo yma yn rhan o podlediad ni'n recordio, a bydd y fideo a'r podlediad yn cael ei rannu i chi. So os chi eisiau gwylio y fideo yma yn ei gyfanrwydd, wedyn gallwch gwylio fe ar ôl yr gynadledd yma. Ond dwi'n hynod o angerddol dros y prosiect e-sgol, y Cynradd Uwchradd, ond hefyd cyfleoedd mae e-sgol yn chi roed i'n disgyblion ni. Roed y cyfleoedd i'r disgyblion i astudio cwrs sydd falle ddim ar gael yn e-sgol nhw. Fi'n cofio pan o'n i'n ysgol Aberteifi, oedd criclwm eitha chym na, oedd dim opsiynau eang i gael, ond mae'r disgyblion eisiau mwy nawr. Mae cyfleoedd nhw'n mynd i colegau. So os ych chi'n gallu cydweithio gyda ysgolion eraill, wedyn mae fe yn ffordd dda o roed cyfleoedd eang i'r disgyblion i astudio. Blwyddyn ar ôl blwyddyn, mae dysgwyr hyd a lled Cymru fel angharad yn paratoi at ei aroliadau. Yn e-sgol, rydyn ni'n ymwybodol iawn o ba mor bwysig yw'r cyfnod hwn. Ac ei nod yw sicrhau y gall pob dysgwr gael mynediad at adnoddau cefnogol yn rhad ac am ddim. Mae Carlam Cymru yn drysorfa lawn o adnoddau adolygu, wedi'u creu gan athrawon profiadol o ar draws Cymru ac wedi teilwra'n arbennig ar gyfer adolygu effeithiol. Nid dim ond llwyddiant academaidd yw'r nod gan Carlam Cymru. Cynigir hefyd gymorth i gefnogi lles meddyliol, gan ddarparu cyngor ymarferol ar sut mae ymdopi gyda straen yn ystod cyfnod yr aroliadau. Mae ein fideos yn cynnig cymorth adolygu sy'n gyfoeth o wybodaeth bynciol ar lefel tygau a safon uwch. Beth am gamu yr arholiad yn fwy hyderus fyth? E-sgol, equity mewn addysg trwy dechnoleg. Efallai bod llawer o'n chi sydd yma heddiw yn gwybod am Carlam Cymru yn barod, ond efallai bod yna rai sydd ddim yn ymwybodol o'r prosiect. Felly dyma ychydig o wybodaeth gyffredinol am y prosiect. Felly, beth ydy Carlam Cymru? Wel,
Cyfres o casgliad o adnoddau sy'n ffocysu ar rannau penodol o'r cyrsiau tygau, uwchgyfrannol a safon uwch ydy y prosiect hwn. Ar ffurf fideo, ond hefyd mae yna gopïau o'r sleidiau sy'n cael eu cyflwyno yn y fideos ar gael i'w lawrlwytho. A mae'r adnoddau ar gael mewn ymwriaeth eang o bynciau, o ffiseg i gerddoriaeth, o droseddeg i ddaearyddiaeth, a bron pob pwnc allwch chi feddwl amdano, a dweud y gwir. Yn ogystal â'r fideos pwnc benodol, ceir hefyd casgliad bach o fideos sy'n mynd i'r afael a sgiliau a strategaethau adolygu, a rhai sy'n cynnig tips ar sut i edrych ar ôl yr iechyd yn ystod cyfnod yr aroliadau, a'r iechyd meddwl yn benodol, felly pwysig iawn. Mae'r adnoddau'n cael eu creu gan athrawon profiadol o bob rhan o Gymru. Maen nhw am ddim i bawb, ac maen nhw'n adnodd gwych ar gyfer dysgwyr, athrawon ac ysgolion fwy cyffredinol. Gall yr adnoddau hyn gael eu defnyddio gan athrawon cyflenwi er enghraifft. Maen nhw'n wersi parod ar gyfer llenwi bylchau ag ati. Wedyn, cwestiwn pwysig iawn, lle mae dod o hyd i'r adnoddau? Dyma'r fideo bach yn dangos sut i ddod o hyd iddyn nhw. Dyna ni, felly, os nad ydych chi wedi cael cyfle i fynd i wefan carlam.cymru, ewch i'r wefan i ddarganfod beth sydd ar gael i chi. Wel, mae newyddion cyffroes iawn i'w rannu heddiw am Carlam Cymru, sef datblygiad diweddaraf. Da ni wrthi'n gweithio gyda chwmni yn neo-orllewin Cymru, sydd yn datblygu app ffôn symudol i ni, felly app Carlam. A bydd yr app yn cynnig profiad hwylus i defnyddwyr, opsiwn i greu rhestr chwarae unigryw, a hygyrchedd i bawb at adnoddau digidol o safon uchel. Da ni'n mynd i rannu rwan ar y sleid nesaf. Da ni'n mynd i rannu sut bydd yr app yn edrych, ond cadwch mewn cof, mae dyddiau cynnar ydy hyn, felly bydd pethau newid, enghraifft y diwyg a chydig o'r gorchmynion sy'n cael ei defnyddio ar yr app. Bydd popeth fel yna yn newid mewn amser, ond mae hwn yn rhoi rhyw syniad i chi o sut bydd yr app yn edrych ac yn gweithio. Ac mi fydd yr app yn cael ei lansio yn swyddogol yn ystod hanner cyntaf tymor yr Hydref eleni. Felly, rhywbeth i edrych ymlaen ato. Felly, dyma'r fideo sy'n dangos sut i ddod o hyd i adnoddau. Felly, beth gennym ni yma ydy creu rhestr chwarae neu rhestr chwarae ar ôl dewis Cymraeg. Dewis y lefel, felly, da ni'n mynd i ddewis tygau, da ni'n mynd i ddewis ffiseg, a wedyn clicio llwyth o cyrsiau, a mae'r cyrsiau yn dod i fyny yn fanna. Wedyn, da chi'n gallu clicio ar y botymau gwyrdd, ychwanegu at y rhestr chwarae. A wedyn, mynd at dy rhestr chwarae wedyn, a mi ddyle'r cyrsiau yna, da chi wedi ychwanegu, ymddangos, yn gyntaf, da ni'n mynd i yn Saesneg, mae'n drwg gen i. Felly, GCSE, Physics eto, cadw at yr un pwnc am heddiw. A mae'r cyrsiau yn ymddangos yn fanna, a wedyn ydych chi'n clicio ar Add to Playlist. Added, ia. A wedyn,
nôl rwan i your playlist, neu dy restr chwarae, ac o fewn y fanna, ydych chi'n gweld y cyrsiau, a wedyn ydych chi'n gallu nodi bod chi wedi dechrau edrych ar y fideo, neu nodi bod chi wedi gorffen, a wedyn unwaith ydych chi'n hapus bod chi wedi defnyddio'r adnodd hwnnw, mi allwch chi glicio ar dileu a'i ddileu o'r rhestr. A wedyn mynd ati i ychwanegu rhagor rhai o gyrsiau eraill os ydych chi eisiau. Felly, hwyluso pethau i ddysgwyr fydd hyn yn bennaf. Fel dyn ni'n gwybod, mae pobl ifanc yn hoffi defnyddio ffonau symudol. Felly, mae hwn yn gwneud pethau'n hwylus iawn iddyn nhw i ddod o hyd i adnoddau perthnasol ac i ddefnyddio nhw yn eu hamser eu hunan fel sy'n gweddu iddyn nhw. Felly, dyna ni. Gobeithio y byddwch chi'n cytuno bod hyn yn datblygiad cyffroes. Gwybodaeth, oedd wedi dweud hyn yn barod, mi fydd yr app yn cael ei lansio'n swyddogol yn ystod hanner cyntaf tymor yr Hydref eleni. Felly, nesaf, a gan blisleisio, na fyddwn ni'n gallu rhedeg rhaglen Carlam Cymru heb yr athrawon brwdfrydig sydd yn creu y fideos yma i ni. Mae'n bleser mawr gen i groesawu Jonathan a Gareth, athrawon ffiseg o Ysgol Maes y Gwendraeth, i ddod i roi safbwynt yr athro ar ddefnyddio'r adnoddau hyn a cael y gorau allan ohonyn nhw. So mae'r dirgryniadau hyn o fewn, gwydwn ni, yn air, pan mae sain yn deithio. Okay, so mae'r dirgryniadau yn mynd nôl ymlaen. So ar hydol i hwnna, so ton lle mae'r osgiliadau grynynnau yn yr un llinell. Jonathan. Gareth i fi. Hwna oedd un o'r fideos cyntaf eriod i fi gynhyrchu. Fi credu dechreuais i, Stephen yn clydydd mewn bryn, fi credu fe 21, so fi credu falle'r batch cyntaf. Bach o cefnir i chi o ran fi. Fi'n athro ffiseg, ond mi'n dysgu electroneg hefyd. Byddwn nhw'n ddiddorol i chi gyda Siaradwr. Dechreuon ni dysgu electroneg gyda Cymru yn y cynnal, fi'n credu oedd e, a buon ni'n neud cynadleddau fideo. A mae hwn yn mynd nôl 20 mlynedd. So, pan dath y cyfle o creu fideos fel hyn, o'n i'n dim yn brofiadol iawn, ond o'n i'n gwybod beth oedd yn gallu creu a beth oedd y cyfleuon yn mynd i fod i disgyblion. So, reit yn y dechrau, gaethon ni hyfforddiant, a fi'n ddiolchgar iawn, achos oedd ddim clem dy fi, fo'n onest, gyda defnyddio Teams a stwff fel hyn. So, diolch i Stephen, sort of arwain fi trwyddo y proses, a yn y fideos cynnar hyn, o'n nhw'n fyw. A o'n nhw'n ofnus iawn i wneud, achos o'ch chi'n eistedd flaen sgrin, oedd rhywun gyda chi'n gefnogol i chi, o'ch chi ddim yn nabod, a wedyn byddech chi wedyn yn goffod siarad y sgrin am ti 45 munud, heb gwybod fan y bobl oedd gyda chi. So, oedd e'n nod ar y dechrau. Loren, war boi, Erfinen. Oce, neu Sweden, fel nhw'n galw fe yn Pontyferem. Beth ti'n galw fe draw? Yn y cyfnod clo, dechreuodd Gareth a fi i greu fideos gyda'n gilydd, a wedyn rhoi nhw mas i disgyblion o gytrau i cael gwylio. A fy'n dechreuodd perthynas rhinto ni o trafod ffiseg. Pwch becso, sy'n cymwt ydy mi fel am ffiseg gyda ni i chi, right? Fi'n gobeithio o'r disgyblion sydd yn gweld y fideos hyn, mae brwdfrydedd ni am ffiseg yn dod trwyddo, achos credwch ni'n byd, ni'n geeks, right? Ni'n dwlu ar ffiseg. O creu y fideos hyn, gyfer cyfnod trwyddol 3 ydw ddechrau. Nath e sort of arwain mlaen. Ti'n mwyn gweud? Ie, oedd e'n cyfle really nice, really, just cael athrawon eraill sydd ddim yn falle hyderus yn ffiseg, ond nhw'n gallu defnyddio'r fideos yn gwersi nhw, a nhw'n gallu gweld beth o'n ni eisiau i nhw dysgu ar ochr ffiseg.
a nhw wedi bod yn fwy hyderus i dysgu disgyblion yn gwybod bod yr adnodd yn gyda nhw, a mae bach o hwyl hefyd i'r athrawon a'r plant. Ie, mae'n od iawn ymwellach. Fi'n cerdded lawr y corridor a fi'n clywed athrawon yn wario fideos hyn, a fi'n clywed lais ni, beth ffordd sy'n gwydfod hyn. So ie, maen nhw yn defnyddio fe. So mae'n neis gweld defnydd bod pobl yn defnyddio fe. Okay. Os electron gwi. Yep. Mae hwnna'n ffaith. So pob... Mae'n sgwrdd eitha cymleth i fi. Pwy'n dechrau arno fan hyn? Yn y dechrau? Ie, wir. Ffilm dda iawn. Arbennig. So, ie, mae gwybod beth i isotopau yn bwysig a falle gwybod pam mae isotopau falle yn y benedrol. Ie, yn bwysig iawn. Right, sorry, please stop hwnna. Yn y dechrau y chwith i ddim gyda'r dadfyriad yn beryglog o nucleus. So fel chi'n gweld fan hyn, chi'n gyda nucleus fawr yn y canol. So'r peli bach coch a gwyrdd, so y coch felly yw'r protonau a'r glas o'r yw'r neutronau. A mae 3 ffordd gwahanol mae dadfyriad yn beryglog yn gallu digwydd. So ydych chi wedi dysgu hwn nôl? Ie, so ni wedi datblygu y ffordd o cyflwyno fideos. Gath Gareth, roes i'r gwahoddiad i Gareth, o ti eisiau dod i wneud fideos gyda Carlam. So'n siŵr os oedd Carlam yn gwybod ar y pryd bod ni'n mynd i gweithio gyda'n gilydd. Ond dwyfon ni mewn a wnaethon ni y fideos ar y cyhyd. A i fod yn onest, a fi byth nôl i wneud fideos wrth yn una nawr, oherwydd mae'r arddull i ni'n wneud fan hyn. Ni wedi datblygu sort of perthynas ar y sgrin, ble dym yn dyma, mae yw yn y fideo hyn er enghraifft, i fi ddim yn gwybod dim byd am ymholliad a dadfeiliad. A fi'n holi i berfedd mas, a beth i fel mwyn yn gweithio. A fi'n gofyn cwestiynau, falle bydd y plant yn gofyn. A maen nhw, ardboth i ni wedi cael wrth y plant fan hyn, yw, fi'n gwybod bod ti'n gwybod sy'r y popeth yn byty fe, a'r ateb yw hymell fath, fi ddim yn, achos i fi'n dysgu hanner lefel A, a mae Gareth yn dysgu hanner arall, a byddai yn dysgu desyn, mae peth testunau, so i dysgu gyda fe, eriod, ar un peth dy fe, so mae'n ffordd neis oedd ymlaen. Yn y cyfnod hyn hefyd, ni wedi datblygu ffug enwau, so mae gyda ni Viking Halves. A Jedi Johnny fan hyn. Ie, achos pan o'n i'n cyflwyno, o'n i ddim yn licio galw fe'n Mr Harvard, a o'n i ddim yn licio galw fe'n Gareth, so ni wedi datblygu fel y persona hyn, sort of online. Mae plant yn gwybod am beth i hwn. Na, mae'n gweithio rwy'n dda hefyd, ffordd dda cyflwyno nodiadau yn ffordd falle fwy digri, a felly mae'r plant yn hoffi ffordd ti'n gofyn cwestiynau fel rhywbeth byddai'r disgybl yn gofyn yn y dosbarth, ond felly ddim yn hyderus i ofyn o flaen pawb, so mae'n ffordd neis iawn o cyflwyno. Yr un siawns yma, pedwar ar y gwylod, gwmwys yr un siawns yma, bod y ffoton yma mynd i cael ei amsugno gyda un ar y gwylod, neu yn cynhyrfu un o'r rai ar y top i ostwng. Fi'n ty bach yn y tywyllwch fan hyn, achos o'n i'n meddwl... Os mae dyn ni 4 ar y top, 4 ar y gwylod, o'n i'n meddwl walle bod eisiau wastod cael fwy ar lefel E2? Os, a dyna yn gwmwys beth sy'n angen mewn laser. So mae laser 2 lefel fel hyn ddim mynd i gweithio. Mae ddim yn effeithio o gwbl, a mae ddim mynd i gallu gweithio, achos mae'n lawr i siawns os byddai'r ffotons yn... So mae'r sefyllfa hyn yn un gwael de? Ydy. Hwn yn wael. Ydy, hwn yn wael. A dylen ni'n gweud na. Ie, yn gwmwys. O'n i ddim yn gwybod dim am lasers, but yn onest i chi, right? Oedd e'n dysgu fi tra dwi'n mynd ymlaen fyna. Beth sy'n bwysig iawn fi credu ystyried fan hyn, bach iawn o adnoddau Cymraeg, ffiseg sydd yn bodoli. A beth mae y prosiect yma wedi llwyddo i wneud yw rhoi adnoddau ar gyfer pobl sy'n astudio ffiseg trwy Gymraeg. A ni'n ddiolchgar iawn amdano hwnna. So, ti'n gwneud ti? Ie, na, dde'n neis gallu defnyddio fel y beiro mwyn gallu
annotato ar yr actual dogfen I hun, dogfen fyw wedyn, mae'n creu fwy cyflwyniad organig le chi gallu adio llunellau a rhoi lawr pethau fel na, sydd yn ddoniol hefyd. Organig, filco la. Ie, bach o cem. Ffoniwch pa mae'r sglebriwr yn cyflymu ar y cychwyn. So pam chi'n meddwl byddwn yn cyflymu? Er mwyn cael cyflymiad, mae rai bod grym cyd-dechrau. So mae rai bod grym cyd-dechrau fan hyn. So eto, rhi fath o beth byddwn ni'n neud. Byddwn ni'n meddwl, reit, profi fan hyn bod yn mynd i fod yn... Fi'n trio gweithio mas y grym llorweddol. Nawr, fi'n gwybod bod wedi gweithio mas o'r cwestiwn cyn yn 49.4. A wedyn, byddwn ni'n amnewid testyn y fformula fan hyn i cael gweithio mas beth yw'r grym llorweddol yr agos fan hyn. A mae'n 46.4 sydd yn fwy na 40. OK? So... Un peth pwysig sy'n dod mas o hwnna, os wy'n deall hwnna, mae'n bwysig iawn bod disgyblion yn gwybod pan mae'n dod i cwestiwn arholiad beth sydd yn bwysig a ble mae'r marciau yn cael ei roi yn lefel A. So bydd ni wedi wneud yn y fideos mwy diweddar falle yw rhoi pwyslais, falle dim ond un cwestiwn neu falle 2 cwestiwn arholiad yn pob cyflwyniad, ond mynd mewn i real perfedd y peth. So maen nhw'n gwybod, ma beth sydd eisiau mwyn cael y marciau o fewn y cwestiwn hyn. Ni'n teimlo bod y canlyniadau ni wedi gwella oherwydd ni. Ni'n rwyddo rein i plant yn ysgol ni. Ond fi'n gobeithio bod pobl ar draws Cymru, os maen nhw'n defnyddio nhw, maen nhw'n gweld bod fi ddi fe. Maen nhw'n gweld cyfleoedd fel i cael y gwybodaeth allan o cwestiwn, y camau gwahanol, dim jyst yr ateb, felly ydych chi gallu gael mewn cynllun marcio, ond y camau gwahanol er mwyn cyrraedd yr ateb terfynol, a mae hwnna'n fel eitha neis i'r disgybl gallu gweld beth yw'r pethau gyntaf bydd nhw'n goffo wneud. Un peth arall gath i gofyd i ni yw i gweud wrtho disgyblion tra bod ni'n neud rhain, i actually gweithio nhw, gwasgwch pause. So, tra bod nhw'n gwatcha y fideo eu hunan, byddwn ni'n gweud, ni wedi trafod y cwestiwn, gwasgwch pause, triwch a wedyn ni'n jocan, back in the room. A wedyn, ni'n rhoi'r atebion, so gobeithio bod nhw'n defnyddio sort of y techneg na. Yn rydw. Os chi moyn tystiolaeth oeddi y system hyn yn gweithio, mae bach iawn y tystiolaeth gyda ni. Circo graffs i te. Ydw, fel ffysegwr fi'n joio bach o graffs. Fel ni'n gweld fan hyn, tystiolaeth o Google Forms yw hwn. So ni'n defnyddio Google Forms yn ysgol ni, a ni'n creu tasgau wedyn ni'n neud ar ôl gwylio'r fideo, gobeithio maen nhw'n gwylio'r fideo, a ni'n rhoi fform i nhw wedyn i trial gweld os maen nhw wedi deall y pwnc a deall y testyn. Dyma'r enghraifft o ryw cwestiwn fan hyn, le chi gyda eto curve Gaussian, dosbarthiau Gaussian os gyda pethau fel le chi wedi gweld, mae'r mwyafrif yn y canol, felly deall e ond dim deall e i gyd, so felly yr ochr anodd o'r cwestiwn, maen nhw heb cael y marciau yna, ond maen nhw wedi cael rhan fwyaf o'r marciau yn y canol. Mae rai o'r disgyblion ddim wedi deall e, neu felly ddim wedi edrych ar y fideo, so maen nhw gyda marciau eitha isel, ond mae rai felly cryfa neu rai sydd wedi deall y fideo'n gywir wedi cael y marciau fwy uchel ar y pen yna wedyn. Hwn yw dosbarthiad naturiol dynol. Mae hwnna'n rhywbeth anhygol sy'n digwydd yn naturiol yn y poblogaeth. So, o'n i'n gweithio gyda cybac, fi'n safoni, fi'n gwybod ble mae'r graddau, fel mae'r graddau'n cael ei roi. A chi bod natural population distribution maen nhw'n galw fe. Mae dim yn digwydd dim ond yn addysg. Weles i hwn gyfer y London Marathon leni, a na amser fi credu wedi rent 2 awr a hanner, a wedyn rydych chi'n dod i'r ardal fan y bobl oedd wedi gorffen rent 2 awr a rhywbeth, a wedyn y pobl lawr 5-6 awr. So mae'n digwydd yn gwbl naturiol. So, Stephen, credu ti'n am fan hyn, gyda symffoni ti. Dwi'n esbonio hwnna. Be ni gyda fan hyn yw rai o fel tystiolaeth ni'n gael o disgyblion, a hefyd beth ni gyda fan hyn yw'r data yn dangos yr un cwestiwn 2 flynedd gwahanol, un cyn bod ni'n neud y fideos, a un wedyn ar ôl ni defnyddio'r fideos gyda Carlam Cymru yn gwersi.
Fel ni'n gweld yn 2023, cyn bod ni'n defnyddio'r fideos, bydde mwyafrif o'r disgyblion yn dosbarth ne wedi cael yr ateb anghywir am ryw cwestiwn ar amledd yw hwnna. Lle wedyn, ni'n gweld yn 2024 ar ôl ni creu fideo ar amledd, a ni ddod o'r fideo un o cyn i'r cwestiwn, o'n i wedi weld yn glir, oedd so lot fwy o disgyblion wedi cael yr ateb cywir a wedi deall y testyn yn well. So, mae hwnna'n tystiolaeth hyfryd i weld bod pwrpas i wneud yr fideos gyda Carlam Cymru, a mae'r tystiolaeth yn glir i weld, mae pwynt i fe. Just i crynhoi, yr adborth i ni wedi cael o disgyblion yw, maen nhw'n hoffi watcho fideos. Maen nhw'n hoffi licio just watcho'n bits bach. So mae'r ffaith bod app yn y mas, ble maen nhw'n gallu llwytho fideos mewn, pause, neu 10 munud arall, fi credu, na'r ffordd ymlaen. Personol, gan i gweld falle fwy o bethau yn dod gyda cyfnod llwyddol 3 hefyd. Os chi ddim yn specialist mewn testyn, a rhoi fideo arno gyda rhywun sydd wedi creu rhywbeth sydd yn gwybod wir perfedd y peth, mae'n helpu bawb. A maen nhw'n licio banter. So, pryd mae cyfle gyda chi, mae plant disgyblion, maen nhw'n licio oedolion yn siarad, yn gryndo, yn siarad gyda gilydd. Na'n ffyn ni wedi ffindo yn yma. Mae'n trwyddo'r camau fel byddai disgybl, un athro ddim yn gwybod yr ateb cywir neu ddim yn deall y gwaith ar dechrau'r fideo. Maen nhw'n offi gweld y camau o fel mae'r athro wedyn yn gwneud y cysylltiadau a wedyn yn cael yr ateb cywir yn y diwedd. Good, mae'n cwbl, diolch yn fawr iawn. Yn ddiolchgar i chi'ch dau, wrth gwrs, am fod yn cyfrannu at y llyfrgell yma o adnoddau sy'n yna. Mae yna dros 1,200, dwi'n meddwl, ond oes, o sesiynau adolygu ar gael ar yn gwefan ni erbyn hyn. Fel oedd ni yn crybwyll, maen nhw ar gael yn y Gymraeg, yn Saesneg, ac hefyd yn cwrdd â gofynion tygau a safon uwch hefyd, ac wedi wylio 130,000 o weithiau bellach. Felly maen nhw yn cael defnydd, maen nhw yn cael eu canmol, a mae'r dysgwyr yn ddiolchgar am allu cael mynediad at adnoddau lle bynnag maen nhw'n de, ac mi fydd yr app newydd yma yn ffordd o hwyluso hynny hyd yn oed ymhellach. Felly diolch i chi'ch dau, ond diolch i'r athrawon i gyd sydd yn cyfrannu at sesiynau Carlam Cymru. Da ni yn diolchgar iawn iddyn nhw. Wel, gobeithio prawn da i chi, mi nawn ni ail afel yni felly am y sesiwn ola yma. Gobeithio bod chi wedi cael cyfle i ginio. Nawn ni drio cadw'r sesiwn yma mor fer a phosib a bod ni'n cael cyfle falle i fwynhau'r hilwen cyn diwedd y dydd, mae yn ddwrnod braf, dydy. Felly, mae'n fraint i fi mewn gwirion i sgwrsio efo Dr Cynog Prys yn fan hyn ac i falle ymlaethu'r i fymryn ar cwpl o bethau drafodwyd yn ystod y cyflwyniad bore yma. Mae yna groeso hefyd i chi o'r llawr ofyn cwestiwn, os di hynny'n iawn efo ti, Cynog. Gychwynnau falle felly drwy holi jyst wrth edrych ar y cydbwysedd hwnnw rhwng y Gymraeg a'r Saesneg, oherwydd dydy o ddim yn hafal na chdi, ond mi ddydys i'n gynharach bod ni falle mewn lle da o gymharu a ieithoedd lleiafrifol eraill o bosib, bod ni fel y Gymraeg lle mewn lle eitha da. Fysa ti'n cytuno efo hynny? Byswn, felly dwi'n digon ffodus i gael mynd i gynadledda rownd Ewrop a siarad amdan y Gymraeg a lle ydyn ni'n maes enwedig technoleg iaith a deddfwriaeth iaith hefyd ac addysg Gymraeg. A mae pobl yn synnu, sy'n mewn cymunedau iaith tebyg i ni, maen nhw'n synnu faint sydd gennym ni yn Gymraeg. Maen nhw'n synnu yn y lle cyntaf bod yna gefnogaeth top lawr gan y Llywodraeth, bod nhw yn deud pethau mawr fel bod ni eisiau miliwn o siaradwyr Cymraeg, bod angen bil addysg Gymraeg newydd, bod angen symud pobl ar hyd y continuum iaith a pethau fel yna. Mae pobl yn synnu i weld faint o gefnogaeth dyn ni'n cael fel cymuned iaith fach. A os ydyn ni'n meddwl am technoleg, mae pobl hefyd yn synnu faint o technoleg sgynnon ni hefyd. Ac efallai mae yna gyswllt yn fama rhwng cefnogaeth Llywodraeth a beth sgynnon ni ar lefel llawr gwlad wedyn. Ond os ti'n meddwl amdan ieithoedd mawr Ewrop, dwi'n meddwl bod yna 22 iaith swyddogol yn yr Undeb Ewropeaidd. Mae'r ieithoedd swyddogol yn tueddu fod efo mwy o
dechnoleg. Mae gen ti rhai mawr fel Saesneg, Sbaeneg, Almaeneg a Ffrangeg. Hwna di'r 4 mawr. Maen nhw efo bob dim, mwy na lai. Saesneg sef yr mwyaf, mae'r gweddill efo lot hefyd. Os ni'n dod lawr i'r ieithoedd lleiafrifol wedyn, mae Cymraeg yn y hanner ucha o'r rhai lleiafrifol wedyn, just ochr yn ochr efo'r Basgeg. Catalaneg sy'n debyg iawn i Sbaeneg, fel sydd ella ddim deud hynna, ond mae yna dybygrwydd rhwng y ddwy iaith, mae nhw uwch o'n blaenau ni, ond dyn ni'n y hanner uchaf yr lig yna mewn ffordd. Ac ella bod ni eisiau bod fel Clwb Pêl-droed Wrecsam, dwi'n gwybod, ni eisiau codi fyny'r Premier League ieithoedd lleiafrifol, ella dyna ddylsa'r nod fod i ni yma yng Nghymru. Ond ti'n cyfeirio Clwb Pêl-droed Wrecsam sydd wedi cael cefnogaeth, wel, o'n i'n dweud y mawrion, ond y mawrion yn y byd ffilm falla, wrth ystyried hynny a'r gefnogaeth sy'n gan y mawrion yn y byd technoleg i'r iaith Gymraeg. O ti'n cyfeirio yn gynharach bod Google, Microsoft wedi bod yn rhyddhau pethau sydd yn gefnogol o'r Gymraeg, Apple ddim cystal. Pa gyfrifoldeb sydd, ac oes na ddigon o gyfrifoldeb ar y cwmnïau yma i wneud yn siŵr bod nhw yn rhoi llwyfan teg i bob iaith? Na, mae hwnna'n gwestiwn da. Does na ddim cyfrifoldeb statudol gyda nhw. Mae nhw'n sector breifat, a nid yn unig ydyn nhw'n sector breifat, ond mae'r rhan fwyaf nhw draw yn California. Felly mae meddwl am y Gymraeg yn rhywbeth reit bell i ffwrdd iddyn nhw yn y lle cyntaf. Ond dwi'n meddwl bod y Llywodraeth wedi bod yn effeithiol yn cael nhw i gydweithio, wel cael rhai cwmnïau i gydweithio gyda nhw. Microsoft yn enghraifft dda. Swn i'n methu dychmygu y Gymru ddwyieithog fodern heb bod gennych chi pecynna fel Microsoft yn Gymraeg, efo'r gwyrdd sillafu a bod chdi'n gallu gweithio yn Gymraeg ac yn Saesneg. Mi nath y Llywodraeth gydweithio efo nhw. Dwi'n mwyn gos nath nhw dalu nhw, ond swn i'n dyfalu bod nhw wedi talu nhw. Yr un peth wedyn efo Google wedyn hefyd, ond yn ddiddorol, o'n i mewn Cynhadledd yn Gwlad Pwyl, dwi'n meddwl oedd o, ac oedd un o'r pobl Google yna. Ac oedd o'n deud, mae gennym nhw dîm o pobl yn Google sy'n gallu gweithio drwy'r Gymraeg a sydd yn gwneud gwaith efo y Gymraeg yn fanna. Sy'n andros o ddiddorol meddwl yn y cwmnïau mawr yma, mae gynti'r arbenigedd yn fanna hefyd. Ond be maen nhw'n neud ydy, maen nhw'n defnyddio lot o'r building blocks sy'n cael eu creu gan yr uned technolegol iaith Prifysgol Bangor. Mae Llywodraeth Cymru'n ariannu nhw greu pethau fel fath chi weld efo'r teams. Y building blocks ar gyfer hwnna oedd y gwaith oedd yr uned wedi bod yn gwneud yn fanna'n trawsgrifio ac yn ei gwaith efo recordiadau a trawsgrifio'r testyn. Y strategaeth sydd gan y Llywodraeth ydy bod nhw yn gosod yr elfennau cychwynnol yna am ddim ar-lein a mi geith cwmnïau technoleg mawr ddod a defnyddio fo. Maen nhw'n cod agored a geith nhw ddefnyddio nhw wedyn i greu technolegau newydd. Wedyn, ti'n gweld rhywbeth mawr yn dod gan Microsoft efo Teams yn fanna. Ti'n meddwl, dyma ni'r cwmni byd eang mawr sydd wedi'i gwneud o, ond maen nhw wedi gwneud o, ond maen nhw wedi gwneud o yn defnyddio ffrwyth llafur pobl yng Nghymru sydd wedi ariannu fo'n y lle cyntaf a wedyn gwneud y gwaith caib ar haw. Felly mae rhyw strategaeth diddorol gyda nhw fanna, a swn i'n dadla'n strategaeth sydd wedi bod yn reit effeithiol. Gwych, ie. A digon o gydnabyddiaeth felly gan y cwmnïau mawr o sefydliadau o Gymru sydd yn gwthio'r cwch i ddŵr fel petai? Ie, dyn nhw'n gorfod cydnabod dim byd. A dwi wedi siarad efo pobl yn yr uned a mae nhw'n amau yn gryf iawn, mae hwn yn cael recordio, so na i ddweud, mae nhw'n amau yn gryf iawn, bod nhw yna modelau iaith nhw sydd wedi cael defnyddio i wneud Teams, ond does ddim rhaid nhw'n gydnabod, hynny, ond mae'n biti mewn ffordd bod nhw ddim yn cydnabod hwnna, achos dyn ni angen dathlu llwyddiannau sydd wedi digwydd yng Nghymru. A dwi'n meddwl bod yna lwyddiant polisi doeth yna gan Llywodraeth Cymru, dwi'n meddwl, i wneud pethau yn y ffordd iawn. O ti'n cyfeirio yn gynharach bore yma am y panig moesol yma. Be ydy'r ystyriaethau moesegol sydd angen ni gadw mewn cof felly wrth edrych ar ddeallusrwydd artiffisial a thechnolegau iaith
A hynny'n cyd-destun ieithod lleiafrifol yn benna, llyn de? Be ydy'r pethau sydd angen i ni gadw mewn co? Swn i'n troi hwnna alla ar ei ben, a swn i'n dweud na'r risg mwyaf ydy bod dy iaith di ddim efo'r technoleg yma. So hwnna i fi ydy'r risg mwyaf, nid bod na berig preifatrwydd a pethau. So mae hynna'n ystyriaethau rhyw stwff, ond i fi, os ti'n meddwl amdan hawliau dynol a hawliau ieithyddol, y risg mwyaf ydy nad yw'r iaith yn cael ei gynnwys yn y parth yna. Dio ddim yn cael ei gynnwys yn meysydd fel addysg wedyn, be amdan wasanaeth iechyd pan mae dy ddoctor yn troi fewn i, dwi'n gwybod, rhyw fath o bots sy'n gofyn cwestiynau i chdi. Dyma di'r dyfodol, so bydd gwasanaeth iechyd ni, bydd yna rhyw bots byddech chdi'n siarad efo a bydden nhw'n diagnosio chdi fel yna. Wel, beth sy'n digwydd os ti'n methu wneud hynna'n Gymraeg? Ydw i mond yn gallu siarad efo'r doctor, neu'r doctor rhithiol yma yn Saesneg wedyn, felly o ran moeseg ag ystyriaethau fel yna, dyna lle sy'n ni'n mynd a mae pobl fel Cenhedloedd Unedig a Cyngor Ewrop yn ymwybodol bod na risg yn fan hyn, bod cymunedau cyfan yn mynd i cael allan o'r byd digidol sy'n mor ganolog i bob dim dyn ni'n neud erbyn hyn. A chyfrifoldeb moesol hefyd falla ar y byd addysg ynddo, ar yr ysgolion. Yn wedig falla ystyried os ydy prifysgolion yn gwneud defnydd helaeth o AI. Mae'r dysgwyr yn mynd i fod ar ei holi felly dydyn, ond i bai bod na fwy o ddefnydd falle'n cael ei wneud yn ysgolion ni ac efon gan yn athrawon ni. Ond mae o'n dipyn o job rhoi'r hyder hwnnw a'r wybodaeth hwnnw am faes sydd yn newid yn andros o sydyn. Oes angen mwy? Oes. Mae hwn yn her, dwi'n meddwl. So mae'n her i fi'n bersonol, dwi'n meddwl fel darlithydd yn ysgu i. O'n i mewn rhyw gynhadledd neu rhyw gweithdy AI waith rhyngwladol, nid yn byd yn neud efo ieithoedd, just sut i ddefnyddio AI yn y byd academaidd. Ac o'n i jyst yn eistedd na rhyw beth efnos yn ôl meddwl, dwi'n mynd i gofyn newid bob dim dwi'n gwneud. Dwi'n mynd i gofyn newid fy holl aseiniadau, dwi'n mynd i gofyn newid popeth, achos mae'r dechnoleg ma'n newid y gêm yn gyfan gwbl, felly dwi'n meddwl bod hwnna'n her sy'n mynd i gael ei weld ar draws y cricilwm o y plant fenga i myfyrwyr prifysgol ac i ni fel staff hefyd. Mae rhaid i ni cael yn dysgu sut i ddefnyddio'r dechnoleg yma, a fel oeddech chdi'n deud, mae newid yn gyson, nid un sesiwn hyfforddi ydi o bob 5 mlynedd. So mae pethau'n dod allan bron yn ddyddiol sy'n newid pethau'n gyfan gwbl. Ond os da ni'n meddwl, be di pwrpas addysg? Da ni angen datblygu pobl fel unigolion a wneud pethau mwy meddal ar un llaw, ond ti eisiau pethau calad hefyd, sef paratoi pobl ar gyfer y gweithle hefyd. Wel, be ydy'r gweithle mynd i fod? Ddim hyd yn oed mewn 5 mlynedd, be ydy'r gweithle mynd i fod yn graddedigion ni yn y brifysgol sy'n mynd allan i cael swydd yn mis Medi allan? Be di lle AI a'r dechnoleg yma i gyd yn fanna? O'n i'n darllen rhyw erthygl yn papur newydd neu ar-lein, oedd yn sôn bod lot o swyddi lefel is yn diflannu mewn cwmnïau wwan achos dydy'r bos ddim angen rhywun sydd ffres allan o'r coleg i fynd i gasglu gwybodaeth at ei gilydd iddo fo cychwyn ar adroddiad. Ti'n gallu gofyn i dy declyn wneud hyn, felly oedd yr erthygl yn poeni amdan lle mae pobl yn mynd i cael ei swydd cynta, be di natur swydd cynta rhywun, achos mae AI yn gallu gwneud hynna'n well na rhywun 21 mlwydd oed, ffres allan o'r coleg. Wedyn, mae rhaid i ni feddwl be mae cyflogwyr isio a be ydy y tirwedd waith heddiw wwan, wneud 5 mlynedd lawr lôn yn heddiw. O gymharu ar rhywun yn dechrau yn y gwylod a gweithio ffordd i fyny math o beth, mae'r tirwedd hwnnw'n newid, yn dod ia? Yndi. Os bod yr disgwyliadau a'r gofynion yn wahanol ar staff newydd o bosib, ynddo. Yndi, ond dwi'n meddwl bydd pobl sy'n dod drwy'r system addysg, dwi'n meddwl bydden nhw efo gwell dealltwriaeth o'r dechnoleg yma, achos y syniad yma o digital native, brodorion digidol wedyn, bydd ella bydd gan a mae'na risg yma, ella bod hwn yn un o'r risgs bydd gan y bobl ifanc neu'r plant mewn rhai adega, yn wedig erbyn nhw'n cyrraedd prifysgol, bydd gan nhw well dealltwriaeth o'r stwff yma na sydd gan rhai o'r darlithwyr o bosib. Wedyn dwi'n meddwl bod hyfforddiant yn bwysig, mae rhaid cael hyfforddiant. Dwi'n meddwl bod rhaid i ni fod yn realistig ynglyn â'r byd dyn ni'n byw yn efo wan. Mae'r lot o'r negeseuon amdan ti ddim fod i ddefnyddio AI.
stori, ond di hynna ddim yn neud unrhyw synwyr o gwbl, ti'n a mae'n rhywbeth yn y brifysgol bydd rhaid ni ddygymod efo, dwi'n meddwl bydd rhaid i pobl drwy'r sector addysg drwy draw ddygymod o hynny hefyd. Sôn am falla risg yn sgil hyn felly, oedden ni'n cyfeirio at gyfieithwyr, a pwysigrwydd cyfieithwyr. Oes na beryg yn enwedig wrth ystyried bod cyfieithu drwy AI cystal ag y mae o ar hyn o bryd. Mae'n berffaith, ond mae o dipyn gwell nag oedd o'n dydy. Oes na beryg, jyst wrth edrych ar rhywbeth ysgrifenedig felly, bod na ormod o ddibyniaeth yn mynd i fod ar gyfieithu beth o ieithoedd eraill i'r Gymraeg, sydd wedyn yn mynd i danseilio creadigrwydd Cymraeg a rhywbeth gwreiddiol Cymraeg. Ydy o'n jyst yn mynd i fod rhy hawdd i gyfieithu rhywbeth? So, mae o'n mynd i fod yn haws i gyfieithu pethau. A dwi'n deud hyn fel rhywun sy'n dod o deulu o pobl sy'n cyfieithu fel gwaith hefyd, neu sydd wedi gwneud dros y blynyddoedd. Mae'r sector yn mynd i newid, dwi'n meddwl, o ran mwy fel prawf ddarllen maen nhw'n wneud, ond ti'n methu cael gwarad o'r cyfieithydd ar hyn o bryd. Byddwch chi jyst yn newid sut maen nhw'n gwneud gwaith. Wedyn, dwi'n gwybod bod nifer o gwmnïau cyfieithu'n defnyddio cof cyfieithu sydd wedi cael ei hyfforddi ar gyfeithiadau hanesyddol maen nhw wedi wneud. A mae'n gret os ella bod yn rhyddhau bach o'r gost o gyfieithu, a dyn ni angen mwy o gyfieithu, dyn ni angen mwy o ddwyieithrwydd. Felly mae yna hen ddigon o waith cyfieithu yn mynd i fod allan yna ar gyfer cyfieithwyr, a maen nhw dal yn rhan bwysig o'r broses. Dwi'n meddwl hefyd bod yna wahanol fathau gyfieithu o bosib hefyd. Mae lot o'r gwaith sy'n cael ei wneud yn sych iawn, dogfenna polisi, pethau diflas tu hwnt. Dwi'n meddwl bod hwnna'n siwtio cyfieithu peirianyddol yn dda iawn, a dwi'n meddwl bydd hwnna yn cyflymu'r broses a wneud yn rhatach. Ac yn y pen draw yn wneud yr ddelfryd yma Gymru ddwyieithog yn fwy cyredadwy yn ariannol, ond wyt ti isio robot yn cyfieithu dy nofel am tyfu fyny. Dwi wedi tyfu fyny'n Rhiwlas, tu allan i Fangor, yr un o'n i'n ysgol efo Manon Steffan Ross. Jyst i cael hwnna fewn yn fanna. Wedyn, mae nath hi addasu nofel Llyfr Glas Nebo hyd i Saesneg, o'r Gymraeg i'r Saesneg yn yr achos hynna. Mae hynna gan gwaith gwell na cael rhyw gyfrifiadur yn trio dod i wneud o a cael rhyw fodel AI. Felly, diwydiannau creadigol, swn i'n dal yn meddwl bod yna le mwy blaenllaw bron i gyfieithwyr go iawn o fanna. Does na'm byd yn gallu cymryd lle'r meddwl creadigol hwnnw hyd yn oed bot. Na, hyd yn oed bot, a fel o'n i sôn yn y cyflwyniad, mae yna duedd, mae yna bias yn yr modelau yma hefyd. Felly, fysa chdi'n cael So newid y stori fysa. Newid y stori fysa, newid y cyd-destun. Felly, mae angen bod yn ofalus. Dwi yn gweld cyfieithu peirianyddol yn atab fel rhywun sy'n gweithio yn maes polisi iaith. Mae o'n atab i lot o broblemau cyllido cyfieithu. Sector addysg hefyd, adnodda. Ti'n clywed am pobl yn disgwyl blynyddoedd am y llyfr adolygu cybac cymdeithaseg Cymraeg. Gath o'i gyhoeddi'n Saesneg ac o'n blynyddoedd nes i'r un Cymraeg ddod allan. Oedd hyn rhai blynyddoedd yn ôl. Ti'n gallu cael gwarad o'r disgwyl yna achos mae'n mynd i gyflymu'r broses i fyny. Felly, peth da ydi o mewn maes addysg yn y pen draw hefyd, dwi'n meddwl. Hynny a dyfodiad adnodd wrth gwrs yn sy'n mynd i sicrhau bod o'n gyfartal o ran adnoddau Cymraeg a Saesneg. Gyn ni enghraifft da fanna, fe nathon ni cael pres gan y Coleg Cymraeg Cenedlaethol eto. Sydd yma heddiw yma i'n greu adnoddau cymdeithaseg. Gathon ni weithio efo'r cartwnydd Huw Aron i greu llyfr cymdeithaseg yn edrych ar astudio Cymru gyfoes. Wedyn, oeddwn ni'n rhoi y chwyddwydyr ar Gymru, ar byd Cymreig, o fewn cyd-destun ymchwil a pethau fel yna yn hwnna, a cael cartŵns doniol gan Huw Aron, y cartwnydd, ar gyfer hwnna. Wedyn, mae hwnna yn fwy gwerthfawr mewn ffordd na llyfr sydd jyst wedi cael ei gyhoeddi sydd wedi cael ei gyfieithu o rwla arall. Os mae rhyw gyllidwr yn troi fyny a dweud, nawn ni jyst cyfieithu rhyw lyfr o rwla'n Lloegr, Middle England, ella.
ti'n colli rhywbeth, ti'n mesio colli'r elfen lle da ni jyst yn dyblygu yr un pethau o lefydd arall. Mae'r cyd-destun yn bwysig, tydi? Mae'n cael pethau sy'n cynrychioli chdi fel unigolyn a dy gymuned yn andros o bwysig hefyd, dwi'n meddwl. Heb os. Orffenna i, fo'r cwestiwn yma ta, ond fel dwi'n dweud, mae'n groeso i eraill holi unrhyw beth os oes yna rhywbeth yn dod i'r meddwl. Ond mi wyt ti wedi llwyddo, chwarae teg, i beintio darlun positif o roi'r Gymraeg yng nghyd-destun technoleg. Ond fel da ni wedi crybwyll, mae o'n faes ag yn fyd sydd yn newid yn gyflym. Be ddyle ti'n meddwl yn blaenoriaethau ni, ag o bosib llywodraeth, be ddyle blaenoriaethau hynny fod am y 5, 10, 15 blynedd nesaf o bosib i sicrhau bod ni'n parhau mewn lle eitha da a bod ni'n parhau yn y lig da ni ynddo fo a gwella hyd yn oed yn fwy o bosib. Lle bod yna ddwy ran i hwnna, lle na i fel amdan technoleg a iaith yn fwy cyffredinol. Dwi'n meddwl bod angen buddsoddi mwy o bres yn y sector drwy draw, tyfu faint o bobl sydd efo'r arbenigedd mewn cyfriaduron. Dwi'n sôn am y technoleg yma yn fama, ond cymdeithasegydd ydw i, person polisi a chymdeithaseg. Dyn ni angen cael pobl cyfriaduron sy'n siarad Cymraeg, sy'n allan efo'r cyfuniad na o sgiliau Cymraeg lefel uchel a cyfriaduron lefel uchel hefyd. Felly mae angen buddsoddi a tyfu'r sector yna, dwi'n meddwl. Mae strategaeth Llywodraeth Cymru, mae gennym nhw'n penodol ar gyfer technoleg, a mae'n deud faint o bres maen wedi buddsoddi yn y maes. A ddim dyfynnu, dwi'n cofio'n iawn beth y ffigwr, felly dwi'n eisiau deud faint o dda cael anghywir, ond dyn nhw heb di buddsoddi gymaint a hynny. Maen wedi cael return da iawn am ei arian, ond dwi'n meddwl bod angen cario ymlaen yn buddsoddi mwy, achos mae pob rhan o'n bywydau ni erbyn hyn yn cael ei fwydo neu cael ei fyw drwy technoleg. Prin iawn ydy'r llefydd o'n bywyd ysgol, gwaith, hamdden sydd ddim yn ymwneud â technoleg. Felly, os ti'n meddwl am dyfodol y Gymraeg, mae'n gwbl greiddiol. Felly, mwy o buddsoddi ariannol a buddsoddi mewn pobl a sgiliau, dwi'n meddwl. Wedyn, wrth tebyg o fewn y sector addysg hefyd, wedyn, dwi'n meddwl, mae angen datblygu dinasyddion hyderus i Cymraeg a hyderus i technoleg ella hefyd. Felly, mae angen parhau i fuddsoddi mewn sgiliau pobl. A dwi'n meddwl, creu rhywbeth o dirwedd lle mae pobl yn gallu llwyddo yno fo hefyd. Mae rhaid ni greu'r adnoddau yma yn Gymraeg i gyfoethogi profiad dysgu myfyrwyr, profiad dysgu disgyblion a plant. Felly, mae'n hen beth i ddeud, ond mwy o bres ydy'r peth mawr, really, a mae hynna'n hynod anodd pan ti'n mewn hinsawdd ariannol mor drafferthus a da ni yno fo ar hyn o bryd. Ond gyffredinol, dwi'n meddwl bod ni mewn lle gymharol dda, ond mae angen datblygiad a pellach. Gwych, diolch o galon. Di'n trechu ni, da ni'n ddiolchgar iawn i chi gyd am fod yma efo ni heddiw. Da ni yn sicr yn ddiolchgar i'n siaradwyr Gwadd ni, i Dr Cynog Prys yn un, i Jonathan a Gareth hefyd o Faes y Gwendraeth ac i Louise a'r plant hefyd am fod yma. Da ni'n hynod ddiolchgar i chi fel stondwynwyr am fod yma efo ni hefyd. Da ni yn ddiolchgar i chi am wneud yr ymdrech i fod yma. Dwi'n sicr fel pennaeth yr rhaglen yn ddiolchgar iawn i'r tîm sydd gennym ni yn e-sgol. Da ni'n dîm bach, ond mae'n dîm gret i fod yn rhan ohono fo. Maen nhw'n gweithio'n galed ar draws Cymru efo nifer fawr iawn o ysgolion, nifer fawr iawn o ddysgwyr. Dwi'n sicr yn gwerthfawrogi'ch gwaith chi ac yn ddiolchgar i chi am bob dim da chi'n ei wneud. Mae rhaid mi ddiolch i un benodol am drefnu'r digwyddiad yma heddiw, Siwan, yn enw dwi'n siŵr cyfarwydd mewn e-byst sydd wedi dod ato chi dipyn dros yr wythnosau'r misoedd diwethaf. Diolch o galon i ti, Siwan, am yr holl waith trefnu. Diolch i Matt yn fanna wrth y sgrin am y gwaith technegol ac i Lowri hefyd am y gwaith cyfieithu. Mae hi'n wyliau ha bron a bod, felly os ydych chi yn cael cyfle i gael rhyw her bach dros yr ha, mwynhewch, ond am heddiw, diolch yn fawr iawn i chi gyd. Diolch.